នាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនាងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវអស់លោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផ្ទាល់និងតាមបណ្ដាញគេហទំព័រ Facebook របស់សារមន្ទីរជាតិព្រមទាំងបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានហើយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះវត្តមានដ៏ថ្លៃថ្លារបស់វាគ្មិនរបស់យើងក្នុងថ្ងៃនេះនិងជាភ្ញៀវកិត្តិយសទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះថ្ងៃនេះសារមន្ទីរមានកិត្តិយសរៀបចំបឋមថាសាធារណៈដែលមានប្រធានបទស្ដីអំពីការផ្លាស់ប្ដូរភេទរបស់លោកេសូសិក្សាប្រៀបធៀបប្រតិមាក្នុងបរិបទសាសនានៅប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសចិនដោយកញ្ញាហួងលើជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងជាសិល្បករនៅសាលាភាសាបរទេសសាកលវិទ្យាល័យប៉េកាំងប្រទេសចិនហើយនាងខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតជម្រាបថានៅក្នុងប្រធានបទនេះកញ្ញានឹងរៀបរាប់អំពីមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរនៅក្នុងរូបភាពរបស់លោកកេសូនៅក្នុងប្រទេសចិននិងសិក្សាពីគំនិតមួយចំនួនដែលឆ្លុះបញ្ចាំងនៅក្នុងរូបប្រតិមារបស់លោកកេសូនៅក្នុងប្រទេសឥណ្ឌាហើយនាងខ្ញុំក៏សូមជម្រាបផងដែរថានៅចុងបញ្ចប់នៃបទកថានឹងមានកម្មវិធីសំណួរនិងចម្លើយរយៈពេល30នាទីហើយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅទុកជាមុនសម្រាប់សាធារណជនរបស់យើងដែលលោកបានផ្ដល់ជាសំណួរជូនដល់វាគ្មិនរបស់យើងក្នុងថ្ងៃនេះហើយនៅក្នុងបទកថានេះវាគ្មិនរបស់យើងនឹងនិយាយជាភាសាអង់គ្លេសហើយនឹងមានការបកប្រែជាភាសាខ្មែរដោយលោកមួងច័ន្ទលក្ស្មីហើយនេះនាងខ្ញុំសូមជូនវេទិកានេះជូនទៅកញ្ញាលើជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងជាសិល្បករនៅសាលាភាសាបរទេសសាកលវិទ្យាល័យប៉េកាំងប្រទេសចិនចា៎Good evening, a very warm greeting from the National Museum of Cambodia, distinguished ladies and gentlemen, each and every one of you. Welcome to the National Museum of Cambodia. Today we have an honor to conduct an online talk titled The Gender Transformation of Avalokiteshvara, a Parallel Study Between India and China by Ms. Huang Lele, scholar and artist at School of Foreign Languages, Peking University, China. Live on Facebook of the National Museum of Cambodia. And my name is Beklayan, the MC for the talk on behalf of the National Museum of Cambodia. I would like to extend our appreciation for your presence today. And first of all, let me introduce Ms. Huang Lele, scholar and artist at School of Foreign Languages, Peking University, China. She will present her interpretation of the gender transformation of Avalokiteshvara, a parallel study between India and China. I would like to inform you that this talk will be in English language and will be translated into Khmer language by Mr. Muang Chan Laksmai. I would also like to inform you that at the end of the talk we will have 30 minutes for question and answer. Without further ado, let us start our program. So today's presentation topic name is The Gender Transformation of Avalokiteshvara, a parallel study between India and China, as the ma'am have already introduced. ចឹងដូចបានកញ្ញាគាត់បានជំរាបចឹងប្រធានបទថ្ងៃនេះដែលគាត់នឹងយកមកធ្វើការបកស្រាយនិងធ្វើនឹងបង្ហាញអំពីការផ្លាស់ប្ដូរភេទរបស់អវលោកទេសវរៈចឹងករណីនេះពេលដែលអវលោកទេសវរៈបានផ្លាស់ប្ដូរភេទពីទេវរូបភេទប្រុសក្លាយជាទេវរូបភេទស្រីហើយករណីហ្នឹងយើងឃើញមានតែមួយទេគឺនៅស្រុកចិននឹងឯងដែលមិនឃើញមានផ្សេងទៀតទេនៅក្នុងស្រុកផ្សេង Okay, so in this presentation, I'm going to look at the iconography of Avalokiteshvara, I mean Kuan-yin in China, mainly from 3 time periods. One is Wei Jing and the Southern Northern dynasties, another is Sui Tang dynasty and the Song dynasty, broadly from 5th century to ហើយនេះគាត់នឹងផ្ដោតសំខាន់ទៅលើកំណត់សម្គាល់របស់គុនយិនដែលជាអវលោកទេសវរៈដែលយើងស្គាល់ថាជាអវលោកទេសវរៈហ្នឹងដោយផ្អែកទៅលើ3សម័យកាលតែទី1នៅក្នុងសន្តតិវង្សវេយជីនហើយនឹងនៅផ្នែកខាងត្បូងនិងផ្នែកខាងជើងនៃសន្តតិវង្សស្វេអែនថាង dynasty សន្តតិវង្សស្វេអែនថាងដែលមានកាលបរិច្ឆេទនៅចន្លោះរវាងសតវត្សទី5ដល់សតវត្សទី13នៃគ្រិស្តសករាជA parallel study of the iconography of Avalokiteshvara in India is quite important because with the study of Avalokiteshvara in India, then we
who know of the manifestation and the intercultural transformation of Kuan-yin in Chinese context. អញ្ចឹងវាសំខាន់វាមានការសំខាន់ណាស់ដែលយើងត្រូវដឹងទៅធ្វើការសិក្សាអំពីអវលោកិតេសវរានៅដែលនៅស្រុកឥណ្ឌានោះដើម្បីយើងស្វែងយល់អំពីcontext របស់អវលោកិតេសវរានៅក្នុងស្រុកចិន Okay. Here comes the first time period, Weijing Southern and Northern Dynasty. ដូចឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ដំណាក់កាលដំបូងដែលស្ថិតនៅក្នុងសន្តតិវង្សវ័យចិនហើយនឹងផ្នែកខាងត្បូងផ្នែកខាងនៃសន្តតិវង្សខាងជើងនិងខាងត្បូងដែលមានការប្រឆាយសតវត្សទី3ដល់ទី6នៃគ្រិស្តសករាជ I will simply just give the background of this time period. I would not read all slide. I will just simply put out some point. Buddhism entered China during the Han Dynasty, which is dated back to 3rd century BC to 3rd century. And the transformation of Buddhist thought and belief is mainly based on a variety of sutras. The cult of Avalokiteshvara in ancient India also spread to China via this kind of interpretations of the text. អញ្ចឹងគាត់នឹងចូលដល់យ៉ាងសង្ខេបបំផុតនៅក្នុងហ្នឹងថាតើតពុទ្ធសាសនាចូលនៅក្នុងដែលជ្រាបចូលទៅដល់ស្រុកចិននៅរវាងសន្តតិវង្សហានដែលមានដែលអ្វីដែលជ្រាបចូលទៅក្នុងសន្តតិវង្សហានហើយតើការនិយមពុទ្ធសាសនាជ្រាបសារយ៉ាងម៉េចខ្លះនៅក្នុងជ្រាបចូលក្នុងសង្គមចិនដូចនេះខ្លះ Avalokiteshvara, a universal savior with compassion, was a new deity who could not only save people from sufferings but also help people to get enlightenment and grant them material satisfaction as well as good death and salvation. ចឹងអវលោកិតេសវរាមិនត្រឹមតែជាទេពដែលសង្គ្រោះមនុស្សទេតែគាត់ក៏ជាទេពដែលជួយឲ្យមនុស្សបានត្រាស់នៅធម៌ប្រពុត Okay, since we know that the earliest extant image of Kuan-yin start from 5th century AD onwards, and the period of Weijing Southern Northern Dynasty ended around 6th century. So during this time, I mainly focus on iconography of Kuan-yin from 5th to 6th centuries. អញ្ចឹងកាលដែលបង្ហាញនៃទម្រង់ពុទ្ធសាសនាការបង្ហាញទម្រង់គន់យិនដំបូងគឺចាប់ផ្ដើមលេចឡើងនៅក្នុងសតវត្សទី5នៃគ្រិស្តសករាជហើយដែលស្ថិតនៅក្នុងសន្តតិវង្សវ័យជិនហើយនឹងខាងផ្នែកខាងត្បូងសន្តវត្សខាងជើងនិងខាងត្បូងនៅចន្លោះសតវត្សទី6ហើយដែលផ្ដោតសំខាន់ទៅលើជាទម្រង់រូបបង្ហាញជាទេវរូបភេទស្រីគន់យិន Okay, here it comes Avalokiteshvara in India. ដូចដែលបង្ហាញនេះគឺទម្រង់ដើមនៃអវលោកិតេសវរាដែលនៅស្រុកឥណ្ឌា So archaeological evidence proves that the images of Avalokiteshvara was first created in Kandahar and Mathura as early as Kushana period around 2nd century AD. អញ្ចឹងបុរាណវិទូបានធ្វើការសិក្សាថាការបង្ហាញទម្រង់អវលោកិតេសវរាដំបូងនៅស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងគឺនៅក្នុងសម័យគូសាននៅក្នុងសន្តតិវង្ស Kandahar and another one Kandahar and Mathura. He is either depicted as an attending figure of Buddha child or dependent figure. គាត់បង្ហាញជាទម្រង់ដែលជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធហើយនឹងដោយឡែកជាបង្ហាញជា independent តែជារូបតូលជាបដិមាតូលតែអង្គឯង As we can see from here, Avalokiteshvara is depicted as attending figure who is holding the lotus, and here also depicted as attending figure here. ដូចដែលបង្ហាញនៅក្នុងរូបទាំងពីរហ្នឹងនៅផ្នែកខាងលើហ្នឹងគឺការបង្ហាញទម្រង់ព្រះអវលោកិតេសវរាជាមួយនឹងការបង្ហាញទម្រង់របស់ព្រះពុទ្ធដែលលក្ខណៈសម្គាល់គឺគាត់កាន់ការឈូកដែលជាលក្ខណៈសម្គាល់ខាងក្រោមក៏ដូចគ្នា As we all know, Avalokiteshvara also named Padmapani, who is holding the lotus. ឈ្មោះមួយទៀតដែលគេស្គាល់អវលោកិតេសវរាគឺបតមាបានីដែលបែរថាជាបុគ្គលដែលកាន់
lotus can catch you. And remembering this kind of composition, then later it will influence Chinese coin a lot. ដូចដែលរូបផ្នែកខាងនៅខាងលើគេហ្នឹងដែលយើងបានឃើញហ្នឹងក្រោយមកទៀតគឺនិយមប្រើប្រាស់ខ្លាំងនៅនិយមបង្ហាញខ្លាំងនៅក្នុងស្រុកចិន Okay, so now we can see Avalokiteshvara depicted as an independent figure. ដូចដែលបង្ហាញនេះគឺការបង្ហាញទម្រង់អវលោកទេសវរាតែអង្គឯង As we can see from here, he is depicted as the Padmapani who is holding a lotus. Here also, who is holding a lotus and wearing a garb of a prince, which stands for his royalty. ដូចដែលបង្ហាញនៅក្នុងរូបចេញពីកណ្ដាលទៅដែលយើងស្គាល់ថាជាបតមាបានីជាបុគ្គលដែលកាន់ការឈូសហើយនៅខាងឆ្វេងដូចគ្នានៅខាងស្ដាំដែលរូបដែលបង្ហាញនៅខាងស្ដាំដូចគ្នាគឺថាគាត់ពាក់ស្បង់ហើយនឹងមានបង្ហាញជាពាក់លក្ខណៈសម្គាល់ដែលគាត់ជាព្រិនជាខ្សែជាខ្សែស្លាយខាងស្ដាច់ As we can see from here, the Avalokiteshvara is sitting in royal east position with one leg in it. Sorry, can you repeat again? As we can see from here, Avalokiteshvara is depicted in royal east position. ដូចដែលបង្ហាញនៅក្នុងរូបខាងដែលគាត់បង្ហាញមកអញ្ចឹងគឺនៅខាងស្ដាំបើមើលពីខាងនេះទៅអូខេនៅខាងស្ដាំរូបនៅខាងស្ដាំរូបកណ្ដាលហ្នឹងគឺថាតម្រង់ជាព្រះអង្គម្ចាស់ជាព្រានតម្រង់ជាព្រះអង្គម្ចាស់ដែលខ្សែរាជវង្សដែលអង្គុយលើកជើងមួយចំហៀង And sometimes Avalokiteshvara is also depicted as one hand holding water god. And this kind of Avalokiteshvara form later strongly inspired Chinese coin. ហើយការបង្ហាញតម្រង់ទៀតនោះជួនកាលគឺគាត់ដៃម្ខាងគឺគាត់កាន់ថូទឹកហើយការតម្រង់ដែលបង្ហាញអវលោកទេសវរាដៃម្ខាងកាន់ថូទឹកហ្នឹងដែលក្រោយមកខ្លាយទៅជាព្រះនាងគង់ស្អ៊ីមលោកគាត់វិញ And as we can see from here, right, the body, as we can see the genitalia, and as we can see the mustache depicted above his lips, which indicates the gender of Avalokiteshvara in India. He is a male. ដូចដែលបង្ហាញនៅខាងរូបដែលតម្រង់ដងខ្លួនដែលនៅសល់ហ្នឹងហើយនឹងរូបជាពុកមាត់ជាតម្រង់មុខដែលយើងបង្ហាញនៅក្នុងនេះគឺយើងដឹងច្បាស់ថានៅឥណ្ឌាការបង្ហាញតម្រង់អវលោកទេសវរាគឺមានភេទជាភេទប្រុស Okay, here comes another slide. Okay, after 5th century AD, then Avalokiteshvara image become more ascetic than regular. We would not see a lot of jewelries depicted on his body. We will see he depicted with bare jewelries and depicted very ascetic. ដូចដែលក្រោយសតវត្សទី5មកការនិយមបង្ហាញតម្រង់ព្រះអវលោកទេសវរាយើងឃើញថាមិនសូវជាមានក្រងគ្រឿងអលង្ការច្រើនដូចមុនទេ And more statues of independent Avalokiteshvara is produced, which proves that the status of Avalokiteshvara as an independent deity is promoted. អញ្ចឹងហើយភាគច្រើនការបង្ហាញតម្រង់ព្រះអវលោកទេសវរានោះគឺភាគច្រើនតែអង្គឯងដែលធ្វើឲ្យយើងសន្និដ្ឋានថាការបង្ហាញការនិយមគោរពបូជាទៅលើអវលោកទេសវរាកាន់តែដែលជាអង្គឯងនេះកាន់តែពេញនិយមកាន់តែកើនឡើង And as we can see from the two images, the miniature Amitabh is placed here. ដូចដែលយើងបង្ហាញនៅក្នុងរូបទាំងពីរនេះគឺយើងមានឃើញការតម្រង់ព្រះអមិតាផានៅលើគ្រឿងលម្អសក់ Yeah, and we can see from here this tab is not working from here, right? And then remember that the miniature Buddha on the crown of the Avalokiteshvara later become the very important identification of Avalokiteshvara. យើងត្រូវចាំថាការបង្ហាញតម្រង់ព្រះអមិតាផានៅក្នុងមកុដរបស់អវលោកទេសវរាក្រោយមកគឺនិយមមែនទែនដែលជាចំណុចមួយដែលយើងសម្គាល់ថារូបបដិមានេះគឺជាអវលោកទេសវរា Here, let's see the Avalokiteshvara in China. ឥឡូវនេះយើងចូលមកមើលអវលោកទេសវរានៅក្នុងប្រទេសចិនម្ដងដែលស្គាល់ថា Kuan-yin. During the early part of this time period, Chinese Buddhist icons share a lot of similarities with
Indian Buddhist iconography, especially as I mentioned in previous slides, the composition, right, as the Buddha, attending figure of Buddha child. អញ្ចឹងការបង្ហាញដំបូងនៃទម្រង់លោកទេសវរាអត់សូវមានភាពខុសគ្នាពីឥណ្ឌាហ្មងទេគឺថាលោកទេសវរាគឺគាត់បង្ហាញខ្លួនរួមជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធ As we can see from here, the Bodhisattva from Kazil, China, Xinjiang. Look, this folds from the costume, very similar to those of Kantara images. ដូចដែលយើងឃើញរូបសងខាងហ្នឹងខាងឆ្វេងគឺរូបព្រះពុទ្ធព្រះ Bodhisattva មកពីកាស៊ីលនៃប្រទេសចិនហើយនឹងខាងក្រោមទៀតគឺវាមានភាពស្តៀងគ្នាជាមួយនឹងអវលោកទេសវរានៅស្រុកឥណ្ឌា And even the face of the Bodhisattvas. សូម្បីតែមុខក៏ដូចគ្នាដែរ And look at the sitting posture, also quite similar. សូម្បីតែទម្រង់នៃការអង្គុយរបស់គាត់ក៏ដូចគ្នា Are the collection of the Buddhist icons from National Museum of India, and these are the Buddhist icons from Xinjiang province of China. ដោយដែលយើងឃើញនៅរូបនៅក្នុងទូកញ្ចក់ហ្នឹងគឺជាសាមុជ័យនៃសារមន្ទីរជាតិនៅទីក្រុងដេហ៊ីនៃប្រទេសឥណ្ឌាហើយរូបពីរផ្សេងទៀតនៅខាងឆ្វេងខាងក្រោមហ្នឹងគឺនៅស៊ីនជៀងប្រទេសចិន It is not difficult to understand because, as we all know, Xinjiang is served as a gateway connecting Central Asia and China. So the Kandahar style is brought to Xinjiang as well. ដោយអត់មានអីចម្លែកទេដែលយើងឃើញមានការបង្ហាញអវលោកទេសវរានៅស៊ីនជៀងហ្នឹងពីព្រោះស៊ីនជៀងហ្នឹងគឺជាតំបន់ជាខ្លងទ្វារតំបន់គូផ្សព្វគ្នាភ្ជាប់រវាងប្រទេសចិនហើយនិងអាស៊ីកណ្ដាលអញ្ចឹងវាអត់មានអីចម្លែកទេដែលយើងឃើញការបង្ហាញសិល្បៈដូចកណ្ដារានៅនេះ Like scholars like Sonder and the Chuti ones, they also had the idea that Kandahar Buddhist image served as a prototype of the images of Xinjiang and the Far East. ដូចអ្នកស្រាវជ្រាវសិនត្រេ Here, no? Sonder. Sonder ហើយនឹងជុតិវង្សគាត់គិតថាសិល្បៈការបង្ហាញទម្រង់ពុទ្ធនៅក្នុងកណ្ដារាហ្នឹងវាមានភាពស្តៀងគ្នា Okay, apart from the Kandahar style, we will see the Mathura style as well represented in Chinese Buddhist iconography. Okay. ក្រៅពីការបង្ហាញទម្រង់នៃអវលោកទេសវរាក៏យើងនឹងនិយាយពីសិល្បៈមន្តរានៅក្នុងដែរ As we can see from here, these are the Buddha statues from Mathura, and here are the seated Buddha from China, Wingang grottos. ដោយដែលយើងឃើញរូបពីរឈរនោះគឺមកពីមត្ថុរាសិល្បៈមត្ថុរាហើយរូបព្រះពុទ្ធដែលអង្គុយហ្នឹងគឺនៅស្រុកចិន As we can see that the garment quite similar with each other. ដូចយើងឃើញស្បង់ដែលគាត់ក្រងហ្នឹងគឺមានភាពស្តៀងគ្នា And one should note that there's no depiction of genitalia animal from these two images, as we can see. Can you repeat again? As we can see from the two images, there's no genitalia depicted. Okay, ដូចដែលយើងរូបចំនួន2ហ្នឹងគឺអត់មានបង្ហាញច្បាស់ថាតើគាត់ជាភេទអីជានិធមថាជាភេទយើងអាចដឹងថាគាត់ជាភេទស្រីឬភេទប្រុសបើយើងមើលទៅស្លឹងមើលរូបហ្នឹងគឺយើងមើលអត់ដឹងយើងអាចបែងចែកបាន Robert Brown had the idea that the images of Sanat and also some of them from Mathura, they are not depicted as male but feminized. អញ្ចឹងបានន័យថានាំដល់ការគិតមួយដែលធ្វើឲ្យយើងគិតថាចម្លាក់នៅរបស់សារណាត់ហ្នឹងអត់បង្ហាញច្បាស់ថាជាទម្រង់ភេទប្រុសទេតែវាមានទម្រង់ជាស្រីច្រើនជាង And this become the norm of India, which is not only popular in Sanat, but as we can see also in Mathura. អញ្ចឹងទម្រង់នេះនិយមនៅឥណ្ឌាហើយយើងឃើញនៅកន្លែងផ្សេងៗនៅ
នៅបន្តរ So one should ask the question, if the asexuality was a wider norm, then this kind of phenomenon later was brought to China as well, and then further influenced the gender transformation of Avalokiteshvara in China. អញ្ចឹងគាត់កើតជាសំណួរមួយសួរតើការបង្ហាញទម្រង់របៀបហ្នឹងដែលវាជះឥទ្ធិពលមកការខ្លាយជាទម្រង់ក្រោយមកទៀតនៅក្នុងស្រុកចិនឬមួយយ៉ាងណា Okay, so apart from the similarities, we will see the differences from here, as we can see from the slides. អញ្ចឹងដូចដែលយើងបានឃើញមិញគឺភាពស្តៀងគ្នារវាងសិល្បៈទាំងពីរឥឡូវនេះយើងមកមើលភាពខុសគ្នាម្ដងពីការបង្ហាញនៅក្នុង As we can see from here, the faces of the Buddhist figures are more Chinese. They have smaller eyes, thinner eyebrows, and round cheeks, and looks very fleshy. And we can see their flying we can see the flying attires, which is very similar to Chinese Confucian official attire. And we can ដូចដែលយើងឃើញនេះគឺទាំងមុខគឺបង្ហាញទម្រង់ជាទម្រង់ចិនមានផ្នែកតឹងចកាមូលហើយមានការបង្ហាញពីរបៀបថាអធិពលtriad 3បញ្ចូលគ្នាដែរតែជា version ជាទម្រង់របស់ចិន And we also can see the two dragons depicted here, which considered as the trademark of Qingzhou, Shandong province. អញ្ចឹងដូចដែលឃើញក្នុងហ្នឹងក៏មានរូបនាគពីរនៅខាងក្រោមហ្នឹងហោះហ្នឹងដែលជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់នៅប្រជាជននៅខាងសាំងតុងប្រទេសចិន Yeah, which is totally different from the Indian Buddhist iconography. ដែលមានលក្ខណៈខុសគ្នាដាច់រវាងការបង្ហាញព្រះពុទ្ធនៅប្រទេសឥណ្ឌា Okay, as we can see from here, we will see the flying ribbons depicted. flying rivers Ribbons, flying these ribbons. ribbons ដែលគាត់បង្ហាញនេះ ribbons នេះខ្ញុំមិនច្បាស់ថាប្រែថាយ៉ាងម៉េចឲ្យត្រូវតែវាអាចដូចជាស្បៃមួយយ៉ាងដែលយើងតែងឃើញបង្ហាញនៅក្នុងសិល្បៈចិនដូចជាកសែងមួយយ៉ាងនៅព័ទ្ធជុំវិញដងខ្លួនចិន And one hand holding the water pot, as mentioned before. ហើយគាត់កាន់ថូទឹកដូចដែលគាត់បានបង្ហាញពីមុន Okay. Here, as we can see, there are 5 coins depicted together. ដូចដែលយើងបានបង្ហាញហ្នឹងគឺរូប5បង្ហាញខ្លួនជាមួយគ្នា So we should understand that the coin now start to be said as a very, dominant figure or central figure. ដូចដែលយើងឃើញហ្នឹងទម្រង់កណ្ដាលជា Kuan-yin អញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការកោតសម្គាល់បានថា Kuan-yin ចាប់ផ្ដើមជាការคล้ายមកជាការបង្ហាញមួយដ៏សំខាន់នៅក្នុងចំណោមរូបផ្សេងៗទៀត And this is housed in the temple for the worship. ហើយរូបទាំងអស់នោះគឺរក្សាទុកនៅក្នុងប្រាសាទសម្រាប់ការគោរពបូជា Okay. As I mentioned before, coin also depicted as independent figure, right? So we can see these coin statues, gilt bronze. ដូចដែលគាត់បង្ហាញដូចដែលគាត់បានរៀបរាប់ពីមុនក្រៅពីបង្ហាញទម្រង់នៅជាមួយប្រពុតផ្សេងទៀត Kuan-yin ក៏បង្ហាញជាទម្រង់ដាច់ដោយឡែកដែរដូចដែលគាត់បានឃើញជារូបសម្រិតស្រោបនេះ Few of independent icons of coin is in large size. រូបភាគច្រើននៃKuan-yin ហ្នឹងគឺមានទំហំធំ And these small gilt bronze coin statue is for personal use. អញ្ចឹងរូបដែលបង្ហាញនេះគឺជារូបទូចនៃរូបតូចរបស់ Kuan-yin សម្រាប់ការគោរពបូជាផ្ទាល់ខ្លួន As we can see from here, coin is depicted as holding one lotus in his hand. ដូចដែលបង្ហាញនេះគឺ Kuan-yin គាត់កាន់ផ្កាឈូកនៅខាងដៃរបស់គាត់ So we can know that the Padmapani in India is considered as one prototype of Chinese coin. អញ្ចឹងយើងអាចកត់សម្គាល់ថាបដិមាបានេះគឺជា prototype ចន្លោះមុននឹងคล้ายមកជា
Kuan-yin As we can see from of the statue, it's under the influence of Chinese ritual vessel, which is named Ting. ដូចដែលយើងឃើញនៅផ្នែកខាងក្រោមហ្នឹងជើងទម្រង់ពីរនៃរូបបដិមា Kuan-yin គឺវាជះឥទ្ធិពលមកពីសិល្បៈរបស់ចិនដែលជាដែលគេមានស្គាល់ឈ្មោះថា Ting. As we can see from here, there are some inscriptions carved. ដូចដែលយើងនៅខាងឃើញនៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺមានចាជាសាលាចរិតនៅខាងក្រោម This is closely related to Chinese culture of death because it is written, "May my parents stay with Kuan-yin," means Avalokiteshvara on Potalaka mountain. រូបនេះគឺតាក់ទងទៅនឹងការស្លាប់ដូចដែលតាមរយៈសាលាចរិតដែលចានៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺគេសរសេរចារៀបរាប់ថាសូមឲ្យឪពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំគាត់ទៅកាន់ឋានរបស់ Kuan-yin ដែលមានឈ្មោះថា What is the name of Kuan-yin mountain? Potalaka. ភ្នំ Potalaka. Okay. So in Chinese belief that in death as in life, so the belief that people will go to the heaven after death is the core belief of Taoism and the folk belief. អញ្ចឹងនៅក្នុងជំនឿរបស់ប្រជាជនចិនហ្នឹងគេគិតថាមនុស្សដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺនឹងទៅកាន់ឋានសួគ៌ដែលវាហាក់ស្តៀងគ្នាជាមួយនឹងជំនឿតៅ Seen from the inscriptions, we also know that this Kuan-yin worship also closely related to Chinese Confucian culture, which is named filial piety. Just making sure. It's okay. Okay, seen from the inscriptions, we will also know that the cult of Kuan-yin is associated with Chinese Confucian culture. អញ្ចឹងដូចតាមរយៈរូបនេះយើងអាចដឹងថាការគោរពបូជា Kuan-yin វាមានទំនាក់ទំនងគ្នាទៅជាមួយនឹង Confucian ជាខ្មែរ Confucianism ជា It's okay. Confucianism, it's fine. Yeah, filial piety. These are the statues of Kuan-yin which are different from gilt bronze. នេះជារូបចម្លាក់ Kuan-yin ដែលមានលក្ខណៈខុសគ្នាពីសម្រាប់ As we can see from these statues, the water pot is replaced by Chinese jade bracelet. ដូចដែលយើងឃើញនៅក្នុងរូបនេះរូបដែលថូឃើញកាន់ពីមុនហ្នឹងដោយជំនួសមកវិញដោយរបស់ប្រើប្រាស់របស់ចិនដែលផលិតពី jade ជាថ្មជាប្រភេទថ្មកែវមួយយ៉ាងណា jade But the lotus still remain. ហើយឥឡូវហ្នឹងនៅសល់ឃើញប្រើច្រើន And then, as we can see from these slides, the Kuan-yin here depicted with slim body, and we can see the shoulder, both shoulder are covered, and we can see their knot, right, dripping down, as we can see from here, which is very similar to these women depicted in Chinese art. ដូចដែលយើងឃើញរូបនៅកណ្ដាលមិញហ្នឹងពេលនេះគឺថា Kuan-yin ហ្នឹងគឺក្របស្មារបស់រូបរាងរបស់គាត់ហ្នឹងមានរាងស្ដើងហើយស្មារបស់គាត់ក្របដោយរោបស្បង់ជុំវិញហើយដែលតំណងយើងឃើញបង្ហាញច្រើននៅក្នុងសិល្បៈចិន But if we have a close look at the Kuan-yin statues, we will find the mustache still remain. បើសិនជាយើងពិនិត្យមើលឲ្យច្បាស់កាន់ពិនិត្យមើលឲ្យចិត្តយើងនឹងឃើញនៅមានបង្ហាញទម្រង់ពុកមាត់នៅលើរូបហ្នឹងឡើយ which indicated that the gender of Kuan-yin at this time is still a male. ដែលបង្ហាញថាភេទរបស់ Kuan-yin នៅសម័យកាលហ្នឹងនៅជាប្រុសនៅឡើយ So here are the slides to show how male and female figures depicted in Chinese art during the same time period. អញ្ចឹងដែលគាត់បង្ហាញនេះគាត់ចង់នៅក្នុង slide នេះគាត់ចង់បង្ហាញថាពីទម្រង់លក្ខណៈតើសិល្បៈចិនពេលដែលគេបង្ហាញទម្រង់ប្រុសយ៉ាងម៉េចហើយស្រីយ៉ាងម៉េចដូចយើងឃើញខាងលើ As we can see from here, as I mentioned, there's a ដូចកណ្ដាល ribbon ហ្នឹងមកកណ្ដាលដូចនៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺថាធ្លាក់មនុស្សជា and the body is depicted very slim. ហើយដងខ្លួនគឺបង្ហាញស្ដើងស្អាតមែនតើ Very close, the depiction of these female figures is very similar to the previous slides of Kuan-yin.
ដែលគាត់ចង់ទាញចំណាប់អារម្មណ៍ថាការបង្ហាញទម្រង់ភេទស្រីទាំងប្រមាណដែលយើងឃើញនេះគឺវាមានភាពស្តៀងគ្នាទៅនឹងរូប Kuan-yin ដែលយើងបង្ហាញនៅក្នុង slide ដូចមុន Here again the same flying ribbons ដដែលពេលនេះយើងឃើញអា ribbon ហោះហ្នឹងនៅ and as we can see the male figures are depicted very muscular in Chinese art ដោយឡែកការបង្ហាញពីទម្រង់ចម្លាក់មនុស្សប្រុសគឺបង្ហាញទៅគាត់មានសាច់ដុំមានន័យខុសគ្នាពីនៅក្នុងសិល្បៈចិន which again proves that at the time period the Kuan-yin is depicted with feminine features ដែលបង្ហាញថា Kuan-yin សម័យហ្នឹងមានទំនោរទៅក្នុងទម្រង់បង្ហាញជាភេទស្រីច្រើនជាង but the gender remains as a male តែភេទនៅរក្សាជាទម្រង់ប្រុសដដែល as we can see from here the slide I'm not going to read it because you already translated interpret okay now we come to the Sui Tang period broadly from 6th century to 10th century ឥឡូវយើងមកដល់ចន្លោះសួយខាងសម័យសួយខាងម្ដងដែលស្ថិតនៅដែលរាប់ចាប់ពីសតវត្សទី6រហូតដល់សតវត្សទី10គ្រិស្តសករាជ Okay, so this is background. I'm not going to read all this out. I just have, take out 1 or 2 points. So during this time period, actually the cult of Kuan became very, very popular. អញ្ចឹងដូចតែគាត់បង្ហាញអញ្ចឹងនៅក្នុង slide របស់គាត់គាត់នឹងច្បាច់យកទៅចំណុចសំខាន់ដែលយកមកនិយាយទេជារួមគឺថានៅក្នុងសម័យកាលហ្នឹង Kuan-yin คล้ายកាន់និយមគោរពបូជាមែនតើ A large number of the images of Kuan-yin is represented through different kind of forms and for different functions. ការបង្ហាញទម្រង់ Kuan-yin គឺច្រើនមែនតើហើយមានទម្រង់ផ្សេងគ្នា And the image making of Kuan-yin also flourished in different materials like wood, stone, ivory, and metal, and paintings were also painted in the grottos, on the silk, paper, among other medium. អញ្ចឹងការបង្ហាញទម្រង់ Kuan-yin ឃើញគេយកមកប្រើនៅយកមកបង្ហាញនៅលើបែបផ្សេងគ្នាដែលក្នុងនោះមានជាសម្រិតជាគំនូរនៅលើសោតជានៅលើភ្លុកនៅលើផ្សេងគ្នា Due to the influence of Tantrism, we will see different forms of Kuan-yin in tantric forms in China. Tantric influence. Tantric influence អញ្ចឹងមាននិកាយមួយទៀតគឺ Tantric ព្រះពុទ្ធសាសនាTantric Buddhism ហ្នឹងគឺមានឥទ្ធិពលមកលើ Kuan-yin ក្នុងសម័យកាល So as I mentioned, in this time period, I will just discuss Kuan-yin broadly from late 10th century to late 6th century to early 10th century. អញ្ចឹងនៅក្នុងពេលនេះគាត់នឹងផ្ដោតរូបគាត់នឹងនិយាយអំពី Kuan-yin ពីចុងសតវត្សទី6មកដល់ដើមសតវត្សទី10នៃគ្រិស្តសករាជ Okay, so now again comes to Avalokiteshvara in India. ឥឡូវនេះយើងបកទៅមើលអវលោកិតេសវរានៅស្រុកឥណ្ឌាម្ដង As we can see from the slides, the Avalokiteshvara in India during this time period inherited the characteristics of the representation of from Kusana and Gupta periods. ចឹងដូចយើងឃើញនៅក្នុងការបង្ហាញនេះអញ្ចឹងនៅក្នុងចន្លោះសតវត្សទី7ទី8នៅស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងអវលោកិតេសវរាគឺមានទំនាក់ទំនងសិល្បៈដែលនៅរក្សាទំនាក់ទំនងសិល្បៈ Kusan and the Gupta period. and នឹងសម័យ Gupta. As we can see that the iconography of Avalokiteshvara is depicted more aesthetically, and we can see the antelope here, and we can see that he is depicted sometimes holding a bead and sometimes holding water board. Beads means the beads. ដូចដែលឃើញនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងពេលខ្លះអវលោកិតេសវរាដែលបង្ហាញនេះគឺគាត់កាន់ធូរទឹកហើយនឹងមានពាក់នឹងមានកាន់ចង្កាំ And we can see here is again sitting in the royal ease posture. ដូចគាត់អង្គុយនឹងនៅក្នុងទម្រង់ជា
project exposure ហ្នឹងជាចំណឹងទៅជាខ្មែរយ៉ាងម៉េចជាស្រ័យ And the miniature Buddha again. បាទហើយនឹងរូបព្រះពុទ្ធនៅលើសក់របស់គាត់ហ្នឹង The main identification of Avalokiteshvara. ដែលធ្វើឲ្យយើងដឹងថាការបង្ហាញនេះជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់Avalokiteshvara. Yeah, and these other statues from Orissa, Udaigiri. As we can see, this is again the Buddha tribe. We can see from here. This is Vajrapani, and this is Avalokiteshvara. ដោយការបង្ហាញនេះគឺBuddha tribe ដែលបង្ហាញនៅឧត្តយគិរីនៅភ្នំឧត្តយគិរីដែលរូបខាងឆ្វេងជារូបVajrapani ខាងស្ដាំនេះគឺ Avalokiteshvara. Not working properly. As we can see from here, the flying ribbons, remember that I have mentioned before, and we can see here has a halo type of stuff. It might be influenced by Chinese form of water moon coin. Water moon Coin. coin. Okay. Water means yeah water. Yeah. Moon means moon. Water and moon. Okay. ដូចជារូបនៅខាងស្ដាំនោះគឺបង្ហាញនៅឥណ្ឌាទេក៏ប៉ុន្តែevent ដែលគាត់បង្ហាញលើកមុនជាតសៃស្អីដែលដែតនោះហើយនឹងឈរពណ៌រាំងសីនៅពីក្រោយរបស់គាត់ហ្នឹងគឺគាត់គិតថាប្រហែលជាមានឥទ្ធិពលមកពីចិនដែលបង្ហាញពីទឹក moon and Water. ទឹកហើយនឹងប្រច័ន Yeah. In India, as we know, Avalokiteshvara also worshipped as a very powerful savior, and the depiction of litany of Avalokiteshvara is quite popular. We can see this from Ajanta caves, Ellora caves, Arambata caves, and Kahanli caves. អញ្ចឹងដូចនៅស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងគេនិយមគោរពបូជាទៅលើ Avalokiteshvara ហ្នឹងគឺពេញនិយមដែលយើងឃើញមានការបង្ហាញនៅតាមរូងភ្នំមួយចំនួននៅស្រុកឥណ្ឌា As we can see from here, saving the devotees from the lion, Simha, and here from the elephant, we can see the trunk here, and here from the shipwreck, and the one is from the naga here. Avalokiteshvara ហ្នឹងដូចយើងដឹងជាទេពសង្គ្រោះពីការបង្ហាញហ្នឹងគាត់សង្គ្រោះច្រើនមានសង្គ្រោះសំពៅដែលកំពុងតែលិចសង្គ្រោះការបំឈ្លានពានពីសត្វនាគខ្លាដំរីអញ្ចឹងទៅ Here we can see the miniature Buddha again placed above the head, and the Simha as lion, as I mentioned before, and this is the elephant. This is ដូចគាត់បានជំរាបលើកមុនអញ្ចឹងគឺលក្ខណៈសម្គាល់គឺព្រះពុទ្ធនៅលើខាងលើហ្នឹងដែលនៅលើសក់របស់គាត់ហ្នឹងហើយដូចគាត់បាននិយាយមិនអញ្ចឹងគឺថាជួយសង្គ្រោះពីការឈ្លានពានពីការធ្វើបាបដោយសត្វតោហើយនិងសត្វដំរីនៅសងខាង So because of the weathering, the other part is detail part is very difficult to identify. But វាពិបាកនឹងធ្វើការពិនិត្យមើលបន្តិចនឹងធ្វើលក្ខណៈសម្គាល់ឲ្យមាននៅខាងផ្សេងទៀត See, this is a snake, naga, and this is the sheep head, right? ដូចយើងឃើញខាងលើខាងរូបនៅខាងលើក៏គ្រោះពីសត្វនាគពស់ហើយនាគហ្នឹងហើយខាងក្រោមគឺជួយសង្គ្រោះអ្នកដែលលិចសមុទ្រលិចកប៉ាល់ And this might be saving people from the robbery or maybe the sword or something. រូបខាងលើនោះអត់ច្បាស់ទេក៏តែប្រហែលជាគាត់នឹងជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីការលួចប្លន់ផ្សេង Here, same the detail part, saving people from the lion, and this is the snakes, and this is the fire, and this is from the people who is holding the sword. ដូចក៏បង្ហាញអញ្ចឹងគឺគាត់ជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីតោពីពស់ពីភ័យណាមួយរូបខាងក្រោមប្រហែលជារូបមនុស្សកាន់ដាវខ្ញុំចាប់ពីបីអញ្ចឹង Here also the detail part, as we can see. ផ្នែកលម្អិតការបង្ហាញលម្អិតនៅផ្នែកខាងក្រោម This might be an elephant, and here
here's difficult to identify, and but here we can see this is a boat from the ដូចរូបនៅខាងលើនោះ What is shipwreck. again? This one. This is most probably is the elephant. ដែលខាងលើនោះជារូប See the trunk សង្ is គ្រោះពី here. រូបដំរី Trunk. តែខាងក្រោមនោះយើងពិបាកទៅកំណត់សម្គាល់ថាជារូបអ្វីតែមកចំណែកទៀតនោះគឺថាយើងឃើញមានទូកនឹងអាចជួយសង្គ្រោះពីពាក់ព័ន្ធនឹងទូកហ្នឹង Shipwreck. Saving people from shipwreck. Yeah. Okay. As I mentioned before, Argentishvara in India also depicted as independent figure, right? So here we can see Argentishvara depicted as a central figure with two attendants who are considered as his consort. ដូចជាគាត់បានរំលឹកពីដើមបង្ហាញពីដើមហើយថាពេលខ្លះអវលោកទេសវរាគឺគាត់បង្ហាញខ្លួនតែអង្គឯងដូចនៅក្នុងរូបនេះដែលយើងឃើញរូបអង្គុយ3នាក់ហ្នឹងមានន័យថាអវលោកទេសវរានៅកណ្ដាលដែលជាការបង្ហាញសំខាន់អវលោកទេសវរានៅកណ្ដាលហើយអមជាមួយដោយ consort របស់គាត់ទាំងពីរនឹង consort ហ្នឹងជាទេពតបសំឬមួយក៏ជាខ្មែរខ្ញុំដឹងថាជាអ្នកអម And due to the influence of Tantrism, we can see Argentishvara in India depicted with multiple arms and multiple heads. ចឹងដោយសារតែទទួលឥទ្ធិពលពី Tantric Buddhism ហ្នឹងតែពុទ្ធសាសនា Tantric Buddhism ហ្នឹងគឺបង្ហាញអវលោកទេសវរាកន្លែងហ្នឹងគឺមានដៃច្រើនហើយនឹងមានជួនកាលមានប្រកាសច្រើន which indicate his sublime divinity and superpower. ដែលបង្ហាញថាគាត់គឺជាទេពមួយដែលមានកម្លាំងដែលមានធម៌ពលខ្លាំង Here we can see Argentishvara depicted with four arms, and one arm is in Parada pose, and another one is holding the lotus, and another one holding the beads here, and another one is holding the lasso. Maybe it's not clear. Oh, waterboard. It's not so clear. ចឹងដូច waterboard. ដោយតែបង្ហាញគួយទាំង3ហ្នឹងគឺថា consort របស់គាត់មានជាពនាងទេពស្រីថារាហើយគាត់នៅកណ្ដាលហើយនៅកណ្ដាលនេះដែលបង្ហាញនេះគឺគាត់មានដៃច្រើនមានកាន់មានកាន់ផ្សេងគ្នាដូចជាធោទឹកកម្មផ្សេង Yeah, and then we can see this is the only 11 face of Deshvara in India, the only one. ដូចយើងបង្ហាញហ្នឹងគឺអវលោកទេសវរាដែលមានប្រកាសច្រើនហើយគាត់យល់ថាជារូបអវលោកទេសវរាដែលមានមុខ11តែមានបង្ហាញតែមួយគត់ពីនៅស្រុកឥណ្ឌាដែលមានបង្ហាញតែមួយគត់នៅស្រុកឥណ្ឌាគឺរូបនេះឯង We will see the influence of 11-faced Avalokiteshvara from India on Chinese 11-faced Kuan-yin in later slides. អញ្ចឹងតិចទៀតយើងនឹងទៅពិនិត្យមើលការបង្ហាញអវលោកទេសវរាដែលមានមុខ11ហ្នឹងដែលនៅស្រុកឥណ្ឌាហើយនឹងក្រោយមកទៀតនឹងគេឥទ្ធិពលហ្នឹងជ្រាបចូលមកស្រុកការបង្ហាញទម្រង់ Kuan-yin ដែលមានមុខ11ដូចគ្នា Here again, the four-armed Avalokiteshvara, Parada Mudra, and holding one lotus, and this one is holding waterboard. This is holding beads. Yeah, miniature Buddha here. អញ្ចឹងការបង្ហាញនេះការបង្ហាញទម្រង់អវលោកទេសវរាដែលមានដៃ4គឺយើងមានឃើញកាន់ថោទឹកកាន់កាន់ការឈូកកាន់អីតែជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់គាត់ហើយព្រះពុទ្ធទ្រង់ភ្នែននៅខាងលើ Here again the same, holding beads and the lasso here, and the Varada Mudra, and the one hand is touching the door figure, and another one is holding waterboard, and the lotus is here. ដូច what is mudra គេបាកាមបាត់ដូចដែលឃើញបង្ហាញនេះគាត់ដៃម្ខាងមានទម្រង់ជា Vara Mudra ហើយនៅខាងលើមានកាន់គាត់ថោទឹកការជូកឲ្យដៃម្ខាងទៀតកាន់អ្នកយាមទ្វារចូលធ្វើអ្នកយាមទ្វារ Thank you. Here again we can see 12 armed Avalokiteshvara depicted, and this is housed in Nalanda Archaeological Museum, and this one is housed in Indian Museum in Kolkata. Again multiple armed, and we can see from here multiple armed. This is in Royal East, which is the same as before. As I mentioned, inherit the Kushana and the Gupta period features, right? ដូចបង្ហាញនេះគឺ
រូបអវលោកទេសវរាដែលមានដៃ12និយាយទៅគឺចង់បង្ហាញអវលោកទេសវរាដែលមានដៃច្រើនដែលមួយសពថ្ងៃរក្សាទុកនៅសារមន្ទីរណាឡណ្ដាហើយមួយទៀតដែលមានដៃ6អវលោកទេសវរារក្សាទុកនៅសារមន្ទីរបុរាណវិទ្យាណាឡណ្ដា But these are with tantric influences, as we can see that multiple arm. អញ្ចឹងជាសរុបមកវិញនេះគឺការបង្ហាញពីអវលោកទេសវរាដែលមានឥទ្ធិពលពី tantric Buddhism ដែលឃើញមានដៃច្រើន So remembering the imagery of Indian Avalokiteshvara, we will come to Chinese Avalokiteshvara. អញ្ចឹងមិញហ្នឹងជាលក្ខណៈកំណត់ចំណាំរបស់អវលោកទេសវរាដែលនៅស្រុកឥណ្ឌាឥឡូវនេះយើងចូលមកមើលអវលោកទេសវរាដែលនៅស្រុកចិនវិញម្ដង So different from the early time period, which is 5th to 6th century, now the statue of Kuan-yin is depicted in larger size. នៅដំបូងហ្នឹងនៅក្នុងសតវត្សទី15សតវត្សទី5ទី6គឺសករាជហ្នឹងការបង្ហាញតម្រង់គន់យិនភាគច្រើនគឺជាតម្រង់ធំ Holding water bottle here. កាន់ថោទឹក And the same depiction of the litany of Avalokiteshvara that depicted in Ajanta Ellora caves and the extra in India also brought to China. អញ្ចឹងការបង្ហាញតម្រង់អវលោកទេសវរាដែលនិយមបង្ហាញនៅក្នុងរូងភ្នំហ្នឹងដែលយើងឃើញពីមុននៅស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងក៏ឃើញមានដូចគ្នានៅស្រុកចិននៅ in the cave as well. Yes. នៅក្នុងរូងនៅស្រុករូងភ្នំនៅស្រុកចិនដែរ The division of litany of Avalokiteshvara in India actually mainly about 8 things, but in China, like in large scale, around 33. អញ្ចឹងនៅឥណ្ឌានោះការបង្ហាញអវលោកទេសវរាហ្នឹងទំហំដែលធំហ្នឹងគឺប្រហែលជា8អ៊ីងដែលនៅស្រុកចិនហ្នឹងវាឡើងទៅដល់ជាង33អ៊ីងដែលធំជាងនៅឥណ្ឌា As we can see from here, this is from Dunhuang Grotto's 33 things depicted. ដូចដែលឃើញបង្ហាញនេះគឺរូបអវលោកទេសវរាមកពីរូងភ្នំឈ្មោះដុនហួងនៅចិនហើយដែលមានទំហំដល់33 And as we can see from the background, we can see these green landscape elements. That is adopted from Chinese Qinglu Sanshui. Means green. Qinglu Sanshui. Yeah, Qinglu Sanshui. Okay, ដូចដែលបង្ហាញ background នៅខាងក្រោយរបស់រូបអវលោកទេសវរាដែលគេរូប QQ ហ្នឹងនៅស្រុកចិនគឺទៅបង្ហាញពីគេហៅថា landscape ជាតម្រង់ធម្មជាតិដែលមានដែលគេស្គាល់ឈ្មោះថា what is the name in Chinese again? Qinglu Sanshui means green water mountain landscape paintings. Qinglu Sanshui នឹងដូចគាត់និយាយមកចាំថាមានពណ៌បៃតងជាតម្រង់សិល្បៈមកគំនូពណ៌បៃតងដែលមានភ្នំទឹកដែលយើងឃើញគំនូភាគច្រើនគឺនិយមរបស់ប្រជាជនចិន So this fresco actually on the one hand implicates that the development of Avalokiteshvara in India also happened in China, but with its own innovations, because we can see the integration of the landscape paintings into the Buddhist iconography. អញ្ចឹងយើងឃើញថាជាទឹកតាំងមួយបង្ហាញថាអវលោកទេសវរាបាននាំបានបង្ហាញនៅក្នុងស្រុកចិនមែនក៏ប៉ុន្តែស្រុកចិនអវលោកទេសវរាស្រុកចិនគឺគេឆ្នៃប្រឌិតដោយខ្លួនឯងជាលក្ខណៈរបស់ចិនរបស់ខ្លួនឯងដែលជាដោយយើងឃើញការបង្ហាញជាទម្រង់ landscape មានពណ៌ទឹកភ្នំពណ៌បៃតងពណ៌អីនោះដែលជាលក្ខណៈរបស់ចិន So this is Qinglu Sanshui. អញ្ចឹងដែលគាត់ចង់បង្ហាញថា Qinglu Sanshui មិញហ្នឹងគឺទម្រង់គំនូបែបនេះរបស់ landscape បែបនេះ This is the details part. នេះជាផ្នែកលម្អិតនៃគំនូហ្នឹង Here are the detail part of the frescoes mentioned before. We can see the saving people from shipwrecks. This is the ship. អញ្ចឹងដល់ពេលលម្អិតទៅស្តៀងគ្នាទៅខាងមុនដែរតែនេះជាលំនាំបែបចិនគឺថាការបង្ហាញពីព្រះអវលោកទេសវរាជួយសង្គ្រោះ when he saved the shipwreck. Yes. យ៉ាពេលដែលគាត់ជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីការលិចកប៉ាល់ Yeah, again, save people from the fire.
បាទបង្ហាញដូចនេះបង្ហាញការជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីភ្លើងឆេះ and from the thunder and hail. ជួយសង្គ្រោះពី Thunder. ជុះ Hail. ផ្ទះហើយនឹង He is saving people from sword. គាត់ជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីការកាប់ពី He is saving people from the imprisonment. This is the prison jail. No? គេ Saving ជួយ people from jail. ជួយសង្គ្រោះមនុស្សពីការឃុំឃាំងពីគុកជួយជនពីការឃុំឃាំង He is saving people from falling off the top. ការជួយសង្គ្រោះការធ្លាក់របស់មនុស្សពីលើមកក្រោម We can see from here. Here, we can see that the depiction of the devotees worshipping Avalokiteshvara. តែការបង្ហាញនេះគឺបង្ហាញពីការគោរពបូជារបស់ប្រជាជនទៅលើអវលោកទេសវរៈ So we can see that Avalokiteshvara in India now, or in China now, depicted more secularized. sorry More secularized. secular right Yeah, because the depiction of the worshipping and everything, no, and we can say more secularized. Like daily, daily Okay. practice, right? So Okay. much- secular right Right. okay បានន័យថាឥឡូវនេះគឺយើងឃើញមកដល់ពេលនេះគឺការបង្ហាញគឺការគោរពបូជាអវលោកទេសវរៈគឺបានន័យថាវាវិលជុំពេលជាប្រចាំហ្មងគោរពជាប្រចាំហ្មង And here we have the new form of coin named willow coin. ដោយការបង្ហាញនេះយើងមានទម្រង់ថ្មីនៃកនយិងនេះដែលយើងស្គាល់ថា willow កនយិង As we can see from here, he is depicted with one hand holding water pot and another hand holding the willow branches. អញ្ចឹងលក្ខណៈសម្គាល់ហ្នឹងគឺថាគាត់កាន់អូទឹកនៅខាងក្រោមហ្នឹងកាន់មួយម្យ៉ាងទៀតដែលជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់គាត់របស់កនយិង So the Padma, the lotus disappeared. តែពេលនេះការឈូកដែលយើងឃើញពីមុនហ្នឹងណាឡើងមានហើយនៅមកដល់ពេលនេះ So the substitution of the willow branches for the lotus, which signifies the original significance as Padmapani, disappeared. what is that word again មាន So- តែគេដឹង willow branches ហ្នឹងអីគេ So the willow branch replaced the lotus, right? Which symbolized the original significance as Padmapani. Go on, អ lost. ញ្ចឹងបានន័យថាផ្កាឈូកដែលយើងឃើញកាន់ពីមុនហ្នឹងជំនួសមកវិញដោយតែគាត់ហៅជា willow grand ខ្ញុំអត់ដឹងពាក្យហ្នឹងជាស្រ័យ willow grand ហ្នឹងហើយនឹងwhat is something else that replace the lotus Willow replaced the lotus. willow ជំនួសwillow ហ្នឹងគេលែងកាន់ផ្កាឈូកហ្នឹងមកកាន់ willow ខ្ញុំអត់ដឹងថាជាស្អី The willow branches had very significant Can you give symbol. the definition of willow branches Willow is a kind of tree that in China we used it for the sweeping tool. អញ្ចឹង Yeah, you know it. willow branches ហ្នឹងខ្ញុំអត់ដឹងថាវាជាអីទេតែវាជារុក្ខជាតិមួយយ៉ាងដែលនៅស្រុកចិនហ្នឹងគេយកមកដើម្បីបក់ហ្នឹងណា We always, plant near the river. ហើយជានិច្ចកាលគេតែងដាំវានៅក្បែរទន្លេ So willow branches itself in Chinese culture, it carries very much significant meanings. អញ្ចឹងអា meg willow ហ្នឹងអា meg រុក្ខជាតិម្យ៉ាងឈ្មោះថា willow ហ្នឹងវាដើរតួសំខាន់ណាស់នៅក្នុងជំនឿរបស់ចិន One is curing diseases. មួយក្នុងចំណោមហ្នឹងគឺជំនះនៅរាល់ជំងឺអត្តបាលទាំងឡាយ Another is for tomb sweeping. for tomb Tomb sweeping. Tomb. for tomb យើងមាន coffin Tomb, yes. Yeah. Coffin sweeping. ហើយការប្រើប្រាស់មួយទៀតហ្នឹងគឺសម្រាប់សម្អាតទៅលើភ្នូ This is closely related to Chinese filial piety culture, which means you have to sweep the tombs of your ancestors by the willow branches, right? អញ្ចឹងមកដល់ពេលនេះគេថាការឈូកហ្នឹងឡើងមានចំនួនមកវិញដោយ make value ដែលនិយាយមិញហ្នឹងដែលវាចាក់រឹសយ៉ាងដែលជាជនចិនធ្លាប់ស្គាល់កន្លងមកដែលគេប្រើប្រាស់សម្រាប់
បក់សម្រាប់សម្អាតភ្នូសម្រាប់មុងសម្រាប់ស្អាតមុងស្អាតអីហ្នឹង So in Taoism, willow branches are used to communicate with the ghost or the soul. នៅក្នុងជំនឿរបស់តៅគឺថា willow made willow ហ្នឹងគឺគេប្រើប្រាស់សម្រាប់ធ្វើទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងខ្មោចហើយនឹងព្រលឹង And also, willow is related to Chinese yin, according to yin yang theory. So if this kind of this kind of characteristic of the willow branch can somehow relate to the gender transformation of Kuan-yin in China. អញ្ចឹងនៅក្នុងទ្រឹស្ដីអ៊ីនយ៉ាងដែលគាត់និយាយមិញហ្នឹង willow ហ្នឹងវាអាចតាក់ទងទៅនឹងការផ្លាស់ប្ដូរពីភេទក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរភេទដែរ Okay, so we can see from here. As we can see from the two images, one is depicted with mustache, with the standing pose. Here, similarly, also depicted with standing pose, but the mustache is removed. អញ្ចឹងដូចការបង្ហាញនៅក្នុងរូបពីរនេះអញ្ចឹងវាយើងធ្វើការប្រៀបធៀបគ្នារូបមួយហ្នឹងគឺនៅរក្សាពុកមាត់ដដែលហើយឡែករូបមួយទៀតហ្នឹងគឺលែងមានហើយពុកមាត់ As we can see, the slight S-shaped curvaceous body and the very fine and smooth skin, tenuous downward-looking eyes, and a soft face, which is more like a court lady in the later slides I'm going to show. អញ្ចឹងបើយើងមើលទៅលក្ខណៈនៃការបង្ហាញរបស់គាត់ទាំងដងខ្លួននិងការបង្ហាញដងខ្លួនមានលក្ខណៈលវតលវុនស្បែកម៉ត់ឡងភ្នែកទូចសន្លឹងយ៉ាងទន់ភ្លន់ហ្នឹងតែគាត់គិតថាអាចមានតំណែងតំណងជាមួយនឹងនារីដែលនៅក្នុងរាជវាំងហើយគាត់នឹងធ្វើការបង្ហាញទៅ slide បន្តទៀត Why the mustache is removed? សំណួរសួរតើហេតុអីបានគេលែងមានពុកមាត់ទៀត That is a question that we have to put into our mind. អញ្ចឹងសូមឲ្យចាប់អារម្មណ៍នៅលក្ខណៈហ្នឹងនៅក្នុងការគិតរបស់យើងទាំងអស់គ្នា As we can see, the Kuan-yin in China now start to change the gender markings. អញ្ចឹងដោយសារតែរូបដែលអត់មានពុកមាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងធ្វើឲ្យកត់សម្គាល់ឃើញថា Kuan-yin នៅ China នៅក្នុងស្រុកចិនពេលហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមផ្លាស់ប្ដូរភេទរបស់គាត់ហើយ That what I'm saying that the Kuan-yin here is depicted more like a court lady in the contemporaneous art. អញ្ចឹងដូចដែលគាត់និយាយមិញអញ្ចឹងដែលគាត់មូលហេតុដែលធ្វើឲ្យគាត់គិតថាការបង្ហាញKuan-yinនៅខាងមុនហ្នឹងមានទម្រង់ដូចជានារីដែលនៅក្នុងធ្វើការបម្រើការក្នុងរាជវាំងជាហៅទាសាទាសីហ្នឹងនៅក្នុងរាជវាំងហ្នឹងដូចមកដល់នេះគឺយើងឃើញច្បាស់ថាការបង្ហាញទម្រង់នារីដែលជាស្មាតនៅក្នុងរាជវាំងហ្នឹងយើងទម្រង់បែបម៉េចគឺមានលក្ខណៈស្តៀងគ្នាទៅនឹងKuan-yin The round fleshy face and the smooth skin as I mentioned before. ទម្រង់មុខដែលទន់ភ្លន់ហើយដងខ្លួនល្វត់ល្វន់ផ្នែកទូចដែលគាត់និយាយបានលើកមុនគឺដូចគ្នានេះ So as we can see, the male figures they are depicted with darker skin, which is different from the Kuan-yin. ដែលឡែកការបង្ហាញរូបជាមនុស្សប្រុសវិញគេថាមានស្បែករៀងស្អាប់ហើយដែលមានលក្ខណៈខុសគ្នាពីរូបKuan-yinនៅក្នុង slide មុន So we can see that during this time period, Kuan-yin depicted more like a lady. មកដល់ពេលនេះយើងឃើញថាការបង្ហាញទម្រង់Kuan-yinគឺដូចគ្នាច្រើនជាភេទស្រីជារូបស្ត្រី Same, these are the female figures like from the time period and these are the male figures. ដូចបង្ហាញនៅខាងលើអញ្ចឹងរូបនេះគឺមកពីក្នុងរជ្ជកាលសន្តតិវង្សថាងដែលរូបខាងលើនឹងជារូបបង្ហាញរូបមនុស្សភេទស្រីហើយខាងក្រោមនេះជាការបង្ហាញរូបមនុស្សភេទប្រុស Which again prove that Kuan-yin in this time period depicted more like a lady instead of a man. អញ្ចឹងដែលបង្ហាញថាព្រះនាងKuan-yinនៅក្នុងសម័យនោះគឺមានឆ្លាក់បង្ហាញទំនោរទៅខាងភេទស្រីច្រើនជាជាងការបង្ហាញជាទម្រង់ជាភេទប្រុស This is what I have just said. So in India we know that the male depicted with the genitalia showing, which is quite physiological, and the female with the round breast,
But in China, this cannot be depicted in Chinese art. We can see that, we only can see the difference between men and women by the external signs like clothing, the jewelries, and the makeup, and the facial hair, like the mustache, posture, extra. អញ្ចឹងការសម្លឹងទៅមើលភេទរវាងស្រីនិងប្រុសនៅស្រុកឥណ្ឌាហ្នឹងគឺគេបង្ហាញច្បាស់ថាមានបង្ហាញច្បាស់ឧទាហរណ៍ថាបើជាប្រុសគឺទម្រង់សាច់ដុំអីច្បាស់អញ្ចឹងទៅហើយបើសិនជាស្រីមានទម្រង់បង្ហាញដើមទ្រូងឃើញច្បាស់ដោយឡែកនៅស្រុកចិនគឺអត់មានបង្ហាញច្បាស់អញ្ចឹងទេលក្ខណៈសម្គាល់របស់គាត់រវាងលក្ខណៈសម្គាល់រវាងប្រុសនិងស្រីគឺអាស្រ័យទៅលើសម្លៀកបំពាក់ហើយនឹងគ្រឿងអលង្ការដែលពួកគាត់ពាក់ Actually, these are the same. Like, according to Xuanzang's traveling account, it is recorded that in India, both men and women are wearing jewelries, but in China, it is different. You barely see the males are wearing the jewelries. Is it record? Yeah, it is recorded. នៅក្នុងកំណត់ហេតុរបស់យិនចុងសួរហ្នឹងមិនដឹងថាមកអានដឹងត្រូវអត់ទេចិននៅក្នុង record របស់គាត់ហ្នឹងគាត់បានបង្ហាញថានៅស្រុកឥណ្ឌាទាំងស្រីទាំងប្រុសគឺគេពាក់គ្រឿងអលង្ការដោយឡែកនៅស្រុកចិននៅប្រុសគឺអត់ពាក់គ្រឿងអលង្ការ Due to the Chinese coin depicted with jewelry, so could it be possible for the Chinese artisans to misunderstand the Indian culture? ដូចការបង្ហាញនៅលើខ្ញុំអត់សូវច្បាស់ការបង្ហាញនៅលើកាក់របស់ចិន is it Chinese coin is it Chinese coin or Indian coin I miss it so I mean because of the Indian architecture depicted with jewelries, right? And when the icons carried back to China, when the artisans saw the coin, yes. Okay ដល់លក្ខណៈហ្នឹងហើយបានដោយសារតែនៅស្រុកឥណ្ឌានោះការបង្ហាញតម្រង់អវលោកិតេស្វារាគឺគាត់នៅមានពាក់គ្រឿងអលង្ការម្ល៉េះហើយពេលដែលទៅដល់យកទៅដល់ស្រុកចិនហ្នឹងវាអាចមានភាពភ័ន្តច្រឡំគ្នាបន្តិចជាមួយនឹងវប្បធម៌ចិន And I just mentioned that they start to change the gender markings, right? The mustache has been removed. According to Chinese Confucian culture, the body, the hair, and the skin cannot be damaged. Can you repeat again? So I just mentioned that the depiction of coin during this time period, the mustache has been removed. អញ្ចឹងដូចគាត់បង្ហាញនឹងរូបចម្លាក់ដែលឆ្លាក់នៅសម័យកាលហ្នឹងគេថាពុកមាត់ត្រូវបានដកចេញ But according to Chinese culture like Confucianism, the body, the hair, the skin, this cannot be damaged or removed. ផ្ទុយទៅវិញទៅនឹងជំនឿរបស់ចិនជាពិសេសTaoism Confucianism បើថាសំខាន់មែនតើទាំងសក់ទាំងពុកមាត់អត់គួរប៉ះពាល់ទេមើលថាអត់គួរកាត់អត់គួរដកចេញ So the removing of the mustache in Chinese iconography proves that the gender of the coin start to change. អញ្ចឹងច្បាស់ណាស់កាលដែលដកពុកមាត់ចេញពីរូបកួនយិននៅក្នុងទៅនៅសម័យកាលគឺច្បាស់ណាស់គេថាភេទរបស់កួនយិនកំពុងតែបានផ្លាស់ប្ដូរពីប្រុសមកស្រី Okay, this is what the meaning of this slide. Thank you so much. Okay, so now let's come to the easy part. New form of the Chinese architecture. Water moon coin. Yeah. ឥឡូវនេះយើងចូលមកដល់ទម្រង់ថ្មីមួយទៀតរបស់កួនយិនយើងថាអវលោកិតស្វារាបែបចិនរបស់ចិនហ្នឹងដែលគេហៅថា water and moon គឺទឹកហើយនឹងប្រច័ន Okay, so water moon coin is a Chinese innovation. It first appeared in the description of Zhou Fang's painting. អញ្ចឹង water and moon ទឹកខ្ញុំសូមអាន water and moon កួនយិនចឹង water and moon កួនយិនហ្នឹងជាទម្រង់ថ្មីនៃអវលោកិតស្វារារបស់ចិន It says coin wearing simple clothes, has very soft skin and a dignified face with a full moon behind him, and he is set in a bamboo grove. អញ្ចឹងគាត់ជា still male right Yeah. អញ្ចឹងកួនយិននេះនៅក្នុងទម្រង់ជាមនុស្សប្រុសទៅឡើយទេ
គាត់មានឈប់រំសេខាងក្រោយហ្នឹងដែលជាប្រច័ននៅខាងក្រោយហ្នឹងគាត់ហៅថាជាប្រច័នហើយអង្គុយនៅលើអស័យជំនួសអស័យដែលកាត់នៅដើមអស័យ Remembering the Abhiswara statue from Orissa we just showed before, this flying ribbons, I said it might be influenced by Chinese water moon coin. Now it's connected. អញ្ចឹងពេលដែលយើងឃើញរូបនេះធ្វើឲ្យយើងនឹកទៅដល់រូបដែលយើងទៅឃើញពីមុននៅអូរីសានៅស្រុកឥណ្ឌាដែលមានអា ribbon ហោះពីខាងក្រោយហ្នឹងហើយនឹងប្រច័នខាងក្រោយហ្នឹងដែលគាត់ធ្វើគាត់គិតថារូបហ្នឹងមានឥទ្ធិពលមកពី water moon Kuan-yin នៅចិន And we should know that water, moon, and bamboo, these are Chinese traditional elements in water and the mountain paintings, landscape paintings. អញ្ចឹងចំពោះទឹកប្រច័នហើយនឹងអស័យសំខាន់ណាស់សម្រាប់សិល្បៈចិនដូចយើងឃើញនៅក្នុងគំនូរ landscape painting របស់ស្រុកចិនដែលទៅបង្ហាញមក Okay, these are the detail part. This is the devotee and this is inscription. ចឹងនៃការបង្ហាញលម្អិតមាន devotee ហើយនឹងសិលាចារឹក Again, this is water moon coin from Dunhuang. នេះការបង្ហាញរូប water moon Kuan-yin មកពី Dunhuang មកពីរូបភ្នំ Dunhuang. As we can see that he is sitting in a royal position as we shown before. ដូចគាត់អង្គុយនៅក្នុង royalty position តម្រង់ជា royalty មិនដូចយើងបានឃើញពីមុន Yeah, remembering the Indian Avalokiteshvara, right? នៅឥណ្ឌានៅ Avalokiteshvara នៅស្រុកឥណ្ឌានោះវាយើងឃើញមានដូចគ្នា But there's no water moon Avalokiteshvara in India. មានទោះបីមានដូចគ្នាចឹងមែនក៏ប៉ុន្តែនៅឥណ្ឌានោះអត់មានទេ water and moon Avalokiteshvara នោះអត់មានទេ So, seen from the same sitting posture, one should ask a question: is this water moon coin made on the basis of Indian Avalokiteshvara, or it is Chinese innovation? អញ្ចឹងពេលដែលយើងសម្លឹងមើលលើរូបហ្នឹងយើងសួរថាតើការបង្ហាញទម្រង់រូបនេះតើវាជារូប Avalokiteshvara មកពីឥណ្ឌាឬមួយក៏ការបង្ហាញទម្រង់ថ្មីរបស់ Avalokiteshvara បែបក្នុងរបស់ចិន Scholar has different, opinions. For instance, Derek Gilman had the idea that, Indian Avalokiteshvara served as a prototype of the water moon coin, but it might be Chinese own creation, and most probably it's a Chinese creation. អញ្ចឹងមិនថាវាដូចជានៅចន្លោះរវាង Avalokiteshvara ដែលមុនមកដល់ឥណ្ឌានិងក្រៅនឹងពេលមកដល់ស្រុកចិននេះ ហើយមកដល់ពេលនេះគេថា Avalokiteshvara ប្រហែលជាបង្ហាញនៅក្នុងទម្រង់ Can you repeat the last part again? I said it might be Chinese own creation. អញ្ចឹងប្រហែលជាទម្រង់ Most probably. អញ្ចឹងប្រហែលជាទម្រង់របស់ចិនខ្លួនឯងជាទម្រង់របស់ Avalokiteshvara. Because the similar sitting pose, we can see it in Chinese, retired gentlemen and immortals, larger typically. See, from here. We can see the same sitting pose from here. Here. Is it same sitting pose? Yeah, same sitting pose. Taoist. No, this is Chinese. That's the reason we are saying that it's most probably Chinese innovation because Chinese figures also, immortals also sitting in the same posture. អញ្ចឹងពេលដែលអង្គុយទម្រង់អង្គុយបែបនេះគឺមានឥទ្ធិពលពី Taoism ដែលពាក់ព័ន្ធទៅ immortal, right? Immortals or some sages. តកតងទៅនឹង sage ហ្នឹងជាគ្រូសាសនាធំណាហើយយើងឃើញតែទម្រង់អង្គុយហ្នឹងស្តៀងគ្នាជាមួយនឹងចិនដែលគេមានទម្រង់បែបហ្នឹងយូរណាស់ហើយ Same, right? បាទវាមានភាពស្តៀងគ្នាមើលពិនិត្យមើលលើទម្រង់អង្គុយហ្នឹង Okay, so another form, guiding coin or guiding Avalokiteshvara. អញ្ចឹងនៅក្នុងទម្រង់ផ្សេងមួយទៀតហ្នឹងគឺមួយនេះគឺ Avalokiteshvara ជាអ្នកនាំផ្លូវក្នុងទម្រង់ជាអ្នកនាំផ្លូវតាមមកជាគាត់យិនជាអ្នកនាំផ្លូវ Guiding coin means guiding the dead, guiding the soul to the heaven. អ្នកនាំផ្លូវរបស់គាត់យិននៅពេលនេះបានន័យថាម៉េចបានន័យថាគាត់យិនជាអ្នកនាំផ្លូវព្រលឹងមួយ
ក្រោយដែលស្លាប់ទៅកាន់ឋានសួគ៌ទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ We can see here the Kuan Yin is depicted with two mustache, and one hand is holding lotus and a banner, and another hand is holding incense burner, and here is the devotee. អញ្ចឹងដូចយើងឃើញគឺរូបធំហ្នឹងគឺរូបអវទេស្វរៈដែលនៅមានពុកមាត់ពីរនៅឡើយហើយមានដដែលមាន banner ពីខាងក្រោយអាហ្នឹង What is that one? Let me see. Oh, this one. This is the incense burner. Incense burner ជា incense ធូប stick. ជាធូបដែលគេដុតហើយបាទហើយអ្នកនៅខាងក្រោមនោះប្រហែលជាអ្នកក្របូជាប្រហែលជាគាត់នាំផ្លូវអ្នកស្រីនៅខាងក្រោមទូចខាងក្រោម So we can see that the Kuan Yin is dressed like a lady, but also possesses the male, characteristics like the mustache and the straight nose. អញ្ចឹងបើយើងមើលទៅលើរូបគាត់យិនកន្លែងនេះគាត់មានពុកមាត់ហើយច្រមុះស្រួចក៏ប៉ុន្តែសម្លៀកបំពាក់ដែលគាត់ក្រងនឹងជាមនុស្សស្រី Which proves that the gender of the Kuan Yin hasn't completed. The transformation of the gender hasn't completed. អញ្ចឹងបានន័យថាម៉េចបានន័យថាការផ្លាស់ប្ដូរទម្រង់ពិភេទរបស់អវលោកទេសវរហ្នឹងអត់ទាន់ 100% អត់ទាន់បានផ្លាស់ប្ដូរទាំងស្រុងទេ And we can see the banner here for the soul guiding, and we also have the soul guiding banner from the Han Dynasty, which is date back to the 3rd century BC. អញ្ចឹង banner ហ្នឹងវាជាទង់ដែលគាត់កាន់ហ្នឹងបើយើងមើលទៅវាស្តៀងគ្នាទៅជាមួយនឹងទង់នៅក្នុងសម័យហានដែលនឹង This is an incorporation of Buddhism and Chinese culture. អញ្ចឹងអ្វីនេះគឺអ្វីដែលបង្ហាញនេះវាជាការរួមបញ្ចូលគ្នារវាងBuddhism and Chinese culture រវាងពុទ្ធសាសនាហើយនឹងជំនឿដែររបស់ជាជនចិន And soul guiding is also closely related to Chinese culture of death. អញ្ចឹង guiding នេះអ្នកនាំផ្លូវនេះវាមានទំនាក់ទំនងទៅនឹងជំនឿរបស់ជាជនចិនតទៅនឹងសេចក្តីស្លាប់ And mostly these kind of paintings are made for the past parents. So this is also closely related to Chinese filial piety. What is filial piety? Filial piety means Confucian culture. Filial piety. One has to repay back his parents. អញ្ចឹងទម្រង់ដែលជាប្រភេទ Yeah, it is. នៅក្នុងគំនូបែបនេះជាទូទៅគឺកូនធ្វើទៅដល់ជូនសម្រាប់ជូនឪពុកម្ដាយដែលគាត់ស្លាប់ទៅណាហើយតែទាំងអស់ហ្នឹងវាជាជនចិនគេស្គាល់យូរហើយមានទំនៀមបែបហ្នឹងយូរហើយ Here, tantric forms of Kuan Yin. Tantric form of Kuan Yin. ឥឡូវក្នុងទម្រង់ tantric របស់កនយិងម្ដង 11 faced. ដែលមានមុខ11 So, among the benefits of practicing the 11-phase Kuan Yin law, except for releasing human from the pain of the disaster or sufferings, the most noticeable one is to maintain prosperity and peace, favored by Chinese only female emperor Wu Zetian. រូបកនយិងដែលមានមុខ11ហ្នឹងជាក្នុងទម្រង់ tantric ហ្នឹងមិនមែនមានតួនាទីផ្សេងទៀតមិនមែនសម្រាប់តែសង្គ្រោះប្រជាជនពីចលាចលគ្រោះភ័យផ្សេងទេតែទាំងអស់ហ្នឹង is to release humans from the pain of the disaster. អញ្ចឹងក៏ជួយបន្ថយការជិះចាប់របស់មនុស្សតែមានការជិះចាប់របស់មនុស្សហើយនឹង disaster ផ្សេងហានិភ័យគ្រោះចង្រៃផ្សេងហ្នឹងហើយ is it was famous worshipped by the most famous one during the worshipped by the empress right? Yeah, supported by the only female emperor Wu Zetian. អញ្ចឹងរូបហ្នឹងគឺនិយមគោរពបូជាដោយនិយមមែនតើហ្នឹងគឺម្ចាស់ស្ត្រីម្នាក់ហ្នឹងឈ្មោះ what is her name? Wu Zetian. Wu Zetian. Yeah. As we can see from here,
Coin is depicted with eyes half closed. ដោយការបង្ហាញនៅក្នុងនេះអញ្ចឹងរូបគាត់យីហ្នឹងគឺមានបង្ហាញភ្នែកគាត់បិទពាក់កណ្ដាលបើកពាក់កណ្ដាល And the face is more serene. face more serene Or you say severe, like most very religious. okay Okay, please. Okay, and there are we can see there are 10 faces above the. អញ្ចឹងជាទូទៅយើងឃើញមានមុខ10នៅពីលើមុខធំមុខពី10នៅពីលើមុខធំមួយហ្នឹង Most of them are angry. ហើយមុខទាំងអស់ហ្នឹងគឺនៅក្នុង Okay, here we have new form of coin named thousand armed coin. មកដល់ពេលនេះយើងឃើញទម្រង់ថ្មីមួយទៀតរបស់គាត់យីគឺថាគាត់យីដែលមានដៃរាប់ពាន់ This form of coin also known as chainsaw coin or thousand armed, thousand eyed coin. ទម្រង់គាត់យីបែបហ្នឹងគឺថាគាត់ស្គាល់គេដឹងថាឈ្មោះជាឈ្មោះចិនខ្ញុំតែមិនទាន់ក what is Changshu Chainsaw Changshu គាត់យី thousand armed. ដែលមានដែលបែបមកបានន័យថាគាត់យីដែលមានដៃរាប់ពាន់ And we can see there on each of the palm we have one eye there. So coin also named as thousand armed and thousand eyed coin. អញ្ចឹងបើយើងមើលលម្អិតទៅលើក្នុងដៃមួយហ្នឹងមានភ្នែកមួយនៅក្នុងដៃហ្នឹងក្នុងទម្រង់បែបហ្នឹងយើងដឹងថាគេស្គាល់ថាជាគាត់យីដែលមានដៃរាប់ពាន់ផងជាគាត់យីដែលមានភ្នែករាប់ពាន់ Okay, here is another painting of thousand armed coin, chainsaw coin. នេះជាការបង្ហាញទម្រង់របស់គាត់យីដែលមានដៃរាប់ពាន់នៅលើគំនូរ Again, some other forms of coin. បាទហើយអានេះដដែលក្នុងទម្រង់ផ្សេងទៀតនៃគាត់យី So one can observe that the tantric forms of Avalokiteshvara in China hasn't changed the gender yet. លក្ខណៈសម្គាល់មួយដែលយើងធ្វើកំណត់សម្គាល់នៅត្រង់នេះបានន័យថារាល់ទម្រង់នៃគាត់យីទាំងប្រមាណនៅក្នុងស្រុកចិននៅពេលនេះអត់ទាន់ផ្លាស់ប្ដូរភេទទេ They either depicted very religiously or depicted with mustache. អញ្ចឹងគេរូបនៅពេលហ្នឹងភាគច្រើនគឺគេបង្ហាញជានៅក្នុងបរិបទសាសនាហើយតែមានមាត់ Okay, so this is the conclusion. During this time period, the iconography of coin possess feminine features and start to change the gender markings, right? អញ្ចឹងបើជាសេចក្តីសន្និដ្ឋានរបស់គាត់មកថាការបង្ហាញទម្រង់គាត់យិននៅក្នុងទម្រង់ជាមនុស្សស្រីហ្នឹងចាប់ផ្ដើមយើងចាប់ផ្ដើមកំណត់សម្គាល់ថាឃើញមានការផ្លាស់ប្ដូរ Which indicates that the gender transformation is under process. អញ្ចឹងបានន័យថាដែលបង្ហាញថាការផ្លាស់ប្ដូរភេទពីប្រុសទៅស្រីហ្នឹងនៅក្នុងពេលហ្នឹងចាប់ផ្ដើមមានកំពុងតែចាប់ផ្ដើមធ្វើវា Two important functions of coin should be noted down. តួនាទី2របស់តួនាទី2សំខាន់របស់គាត់យិនហ្នឹងគួរយើងធ្វើបង្ហាញនៅទីនេះ One called baby granting, another called pure salvation. Pure salvation. Pure means like when a woman going for the labor, yes, save the women from the labor difficulty. Pure salvation. អញ្ចឹងបានន័យថាទី1ហ្នឹងគឺថាគាត់យិនដែលជាអ្នកដែលសង្គ្រោះកុមារក្មេងៗដែលមានតេតងនឹង baby right តេតងនឹងទៅកុមារដល់ពេលមកតម្រង់ទៀតហ្នឹងគឺគាត់យិនដែលជួយសង្គ្រោះនារីដែលគេយកទៅធ្វើជាប្រហែលជាទាសករទាំងអីមិនដឹងក្នុងន័យនឹងប្រហែលជាអញ្ចឹង We all know that according to Lotus Sutra, there are coins able to grant the infertile babies, but this function of coin, delivery baby, is not emphasized in India. អញ្ចឹងនៅក្នុងគម្ពីររបស់ដែលគម្ពីរដែលនិយាយពីគាត់យិនគម្ពីរជាច្រើនដែលនិយាយពីគាត់យិនហ្នឹងយើងឃើញគាត់យិនគាត់មានតួនាទីសំខាន់នៅតាក់ទងនឹងរឿងកូនក្មេង
ដោយឡែកនៅឥណ្ឌាយើងអត់សូវឃើញមានការបង្ហាញKuan Yin ដែលមានតំណែងទៅជាមួយកូនក្មេង But in China, there are so many stories telling a man or woman praying the sutra for getting a baby boy or baby girl. ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងនៅប្រទេសចិនយើងឃើញមានទាំងប្រុសទាំងស្រីធ្វើការសូត្រគម្ពីរហ្នឹងដើម្បីបន់ទៅKuan Yinដើម្បីខ្លួនឯងសុំបានកូនបានកូនបាន So one should note down that why the function of baby granting of Avritishvara is not emphasized in India. អញ្ចឹងជាសំណួរសួរវិញថាហេតុអីបានជាការនិយមទូនីតិរបស់Kuan Yin ដែលតាក់ទងទៅនឹងការសុំកូនសុំអីហ្នឹងវាដូចជាអត់សូវពេញនិយមនៅដូចអត់មានបង្ហាញនៅស្រុកឥណ្ឌា So in China we have this kind of tradition which is to have one male offspring. So the function of Kuan is deeply connected with Chinese Confucian culture. អញ្ចឹងនៅស្រុកចិនគេមានទំនៀមមួយតាក់ទងនឹងការសុំកូនហ្នឹងហើយគាត់ជឿថាKuan Yin មកដល់ពេលនេះមានតំណែងទៅជាមួយនឹង confusion របស់ចិននោះដែលគេស្គាល់យូរមកហើយ Very good. So we can see here we can see a couple is praying Argishvara for getting a baby. ដូចដែលយើងឃើញនៅក្នុងរូបនេះគេថាពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធនោះកំពុងតែសុំអវលោកទេសវរាសុំបុត្រណាសុំកូនបន់សុំកូន So in Chinese culture, if one not produce male offspring is considered unfilial. Unfilial means unfilial. It means unfilial, yeah. What does it mean? Unfilial means filial piety is like you have to repay back to your parents, right? So unfilial means if you don't have one male offspring, means you didn't respect your parents, you are doing very bad things according to the family. I think this is very Okay. ដូចនៅក្នុងជំនឿចិនយើងដឹងថាកូនប្រុស male offspring កូនប្រុស male offspring កូនប្រុសហ្នឹងគឺមួយចង់បានកូនប្រុសបើសិនជាអត់បានកូនប្រុសមានគេជឿថាអ្នកហ្នឹងគាត់មិនល្អគាត់មិនតបស្នងគុណនៃដល់ពាក់ព័ន្ធនឹងសងគុណដល់ឪពុកម្ដាយរបស់គាត់ Here we can see there are the manuscripts and prints excavated from Dunhuang grottos. អញ្ចឹងដោយដែលបង្ហាញនេះគឺយើងបង្ហាញរូបអវលោកទេសវរានៅលើជាសភៅដែលគម្ពីរមកពីដុនហង These are used for saving the women from the difficulty of labor. អញ្ចឹងLabor means delivering, the process of delivering the baby of women. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលនេះខ្ញុំសូមអធិស្ឋានខ្ញុំចាប់អត់តាន់ពីមុននោះមិនមែនអវលោកទេសវរាមិនមែនមក function មកតួនាទីរបស់គាត់មួយនោះក្រៅពីជួយសុំឲ្យមានបុត្រហើយមួយទៀតនោះតួនាទីរបស់គាត់មួយទៀតនោះគឺតាក់ទងទៅនឹងជួយស្ត្រីបើថាគាត់ release pain បើថាគាត់ជួយស្ត្រីដែលគាត់កំពុងតែឆ្លងតលេនោះដើម្បីជួយគាត់ពេលហ្នឹងដូចដែលយើងបង្ហាញនេះគឺថាអវលោកទេសវរានៅពេលនេះគឺប្រើសម្រាប់ពេលដែលស្ត្រីគាត់រៀបចំឆ្លងតលេ Again we can see this is a Tarani បាទដូចបង្ហាញនេះបណ្ដាល for saving people of the women from the labor difficulty បាទវាជាគម្ពីរដែលសម្រាប់ជួយ And the one should know that we can see the Taoist talisman from these Taranis for pure salvation. I don't Oh, it's okay. It's okay. So we can see this Taoist. This is Taoist. Okay. Taoist magic is sutra. No, this is the sign of detail apart from the Taranis means Buddhist Tarani. Okay. So, but these are Taoist talisman. Okay, it's okay. និយាយជារួមទៅវាតាក់ទងគ្នារវាងថោហើយនឹងពុទ្ធដែលវាមានលក្ខណៈស្តៀងគ្នា So we can see the combination of the cult of Kuan in China and the Taoist elements. អញ្ចឹងវាមានដូចក្នុងបង្ហាញអញ្ចឹងតាក់ទងគ្នារវាងការបញ្ចូលគ្នារវាងតោហើយនឹង
ការគោរពប្រតិបត្តិលើ Kuan-yin នៅក្នុងប្រទេសចិន So this is Tao. We can see this is from the Buddhist manuscript, or we say Buddhist Tharani. Actually, this is Buddhist Tharani, but this is Taoist. So we can see the Taoist talisman is put on Buddhist Tharanis. អញ្ចឹងខ្ញុំមិនដឹងថា Tharani ហ្នឹងស្អីគេខ្ញុំអត់ច្បាស់អញ្ចឹងនៅក្នុងប្រពុត Tharani ហ្នឹងដែលយើងឃើញមានជាបែបប្រពុតសាសនាហ្នឹងក៏មានតម្រង់បែបបញ្ចូលគ្នាដែលការសរសេរដូចបោះតោហ្នឹងចូលមកក្នុងពីរចូលគ្នាតែមួយ So as I mentioned, the function of Kuan-yin for the baby granting pure salvation is not paid much attention in India itself. But we can see that the emphasis of this function, these two functions in China. So this kind of combination of Kuan-yin's pure salvation and baby granting, and together with Taoist magic figures, this indicates the integration of the two cultures and the synchronization of Kuan-yin in China. អញ្ចឹងដូចគាត់បង្ហាញដូចគាត់បាននិយាយមកអញ្ចឹងថាតួនាទីពីរសំខាន់របស់ Kuan-yin ដែលយើងឃើញមាននៅស្រុកចិនហ្នឹងដែលថាទី1តាក់ទងទៅនឹងការសុំកូនទី2តាក់ទងនឹងការឆ្លងទន្លេរបស់ស្ត្រីហ្នឹងអត់ស្ទើរតែអត់ឃើញមាននិយមសិននៅស្រុកឥណ្ឌាដោយឡែកមកដល់ស្រុកចិននេះគឺយើងឃើញគេគោរពច្រើន One should also note that in ancient times, during the time period of women going for the labor, which is a highly private environment, do you think the gender of the Arishvara still can be remain as a man, a male? អញ្ចឹងជាសំណួររបស់គាត់មកវិញដែលគាត់សួរមកវិញណានៅក្នុងប្រពៃណីចិននៅក្នុងការរស់នៅរបស់ប្រជាជនចិនពេលដែលមនុស្សស្រីគាត់រៀបចំឆ្លងទន្លេវាជារឿងមួយដែលលក្ខការណាដែលលាក់បាំងមិនចិត្តអនុញ្ញាតមិនជាសាធារណៈបើន័យថាវាជាទំនៀមវាបើន័យថាវាមិនជាខ្មែរថាមិនទេតែថាវាមិនជារឿងដែលគេប្រយ័ត្នគេប្រុងប្រយ័ត្នអញ្ចឹងយើងសាកគិតទៅមើលវិញថាតើអាចទេអវលោកទេសវារាពេលហ្នឹងដែលទៅជួយដែលដើរតួនាទីជាអ្នកជួយនារីពេលដែលពេលដែលកំពុងឆ្លងទន្លេនេះជាភេទប្រុសតើវាសមតើវាគួរសមអត់ដែលព្រោះជាប្រកាន់ណាខ្ញុំចង់និយាយអញ្ចឹងថាមនុស្សស្រីដែលគាត់កំពុងឆ្លងទន្លេជារឿងមួយតែប្រកាន់អញ្ចឹងតើវាសមហេតុផលទេដែលអវលោកទេសវារាដើរតួជាអ្នកជួយស្ត្រីនេះជាប្រុស In such of a highly private situation, men are strictly forbidden. អញ្ចឹងវាច្បាស់ណាស់ជាលក្ខណៈឯកជនវាជារឿងឯកជនរបស់មនុស្សស្រីជាអីហ្នឹងគឺថាមនុស្សប្រុសគេមិនអនុញ្ញាតឲ្យទៅពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងហ្នឹងទេ Otherwise it is considered inauspicious. អញ្ចឹងវាគិតថាជារឿងមិនល្អអញ្ចឹងទេខ្លាយទៅជារឿងអពមង្គលជាអីទៅ Okay. So typical. There are a bunch of statues and paintings of Kuan-yin found in Longmen and Dunhuang grottos during this time period, and many of them are under the patronage of female. អញ្ចឹងរូបដែលទាំងរូបគំនូទាំងរូបសំណាកអីរបស់ Kuan-yin ប្រហែលដែលឃើញនៅតនហួងអីហ្នឹងណាភាគច្រើនគឺបានមកពីអ្នកគោរពប្រតិបត្តិដែលជាមនុស្សស្រី The iconography of Kuan-yin more or less can reflect the women's will under the participation and the patronage of women. I mean, because the women participate and participate in the Buddhist activities, right? So the iconography of Kuan-yin in China somehow can reflect the will of these women. អញ្ចឹងដោយសារមូលហេតុហ្នឹងហើយដោយសារតែអ្នកដែលគោរពបូជាភាគច្រើនជាស្រីអញ្ចឹងវាអាចជាកត្តាមួយធ្វើឲ្យការបង្ហាញទម្រង់របស់អវលោកទេសវារាហ្នឹងវាឆ្លុះបញ្ចាំងពីបរិបទនៃអ្នកគោរពបូជាទាំងអស់នោះ Very good. So here comes the question: Would women's Buddhist activity can influence the gender of the Abhidharmara in China?
Okay. So would the women's activities, Buddhist activity in China can somehow influence the gender transformation of Avalokiteshvara? អញ្ចឹងជាសំណួរមកក៏សួរថាតើការប្រតិបត្តិព្រះពុទ្ធសាសនានៅស្រុកចិនហ្នឹងអាចចាស់ឥទ្ធិពលដល់ការផ្លាស់ប្ដូរភេទនៅលើកនយិនគាត់នៅកនយិនឬអត់ Very good. Okay, now we come to the last time period, Song Dynasty. ឥឡូវយើងមកដល់ចំណុចចុងក្រោយគឺសម័យសុង Probably from 10th century to 13th century. ដែលមានអាយុកាលពីសតវត្សទី10ដល់សតវត្សទី13គឺស្អីក្រោយ During this time period, due to the strong support from the royal family, so Kuan-yin as an almighty was appropriate to meet devotee demands both during the life and afterlife. Hence, the cult of Kuan-yin during this time period become more prosperous and enter the new era. អញ្ចឹងមកដល់សម័យកាលនេះការគោរពបូជាទៅលើកនយិននឹងមានការគ្រប់គ្រងយ៉ាងខ្លាំងពីសំណាក់ក្រុមគ្រួសាររាជវង្សហើយដែលដើរតួដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជីវិតក្រោយទៅជាតិក្រោយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជាតិក្រោយ Very good. Okay, so Song Dynasty become a very important time period because we can see during this time period the gender of Kuan fixed means become a female. អូខេអញ្ចឹងមកដល់សន្តតវង្សសុងនេះគឺជាសន្តតវង្សមួយដែលសំខាន់មែនទែនដែលបង្ហាញថាហេតុរបស់កនយិនហ្នឹងគឺផ្លាស់ប្ដូរទៅជាស្រីច្បាស់លាស់ហ្មង For instance, Kuan has her or his own birthday. ហើយពួកគាត់នឹងមានថ្ងៃខែកំណើតច្បាស់លាស់ទៀត and has exact date for her enlightenment and the death. ហើយមានកាលបរិច្ឆេទច្បាស់លាស់ទាំងថ្ងៃដែលគាត់បានត្រាស់ដឹងហើយនិងថ្ងៃដែលគាត់ស្លាប់ And actually there was no female Kuan depicted in earlier miracle stories, but from 10th century onwards there are a lot of literature sources depicting Kuan as a female. ពីមុនមកយើងអត់សូវឃើញកន្លងមកយើងអត់សូវឃើញកនយិនហ្នឹងបង្ហាញជាតម្រង់ស្រីច្បាស់លាស់ច្រើនមែនទេតែមកដល់ពេលនេះជាពិសេសចាប់តាមសតវត្សទី10មកហ្នឹងគឺថាឃើញកនយិនហ្នឹងបង្ហាញជាភេទស្រីហ្នឹងច្រើនពីពេញច្រើនមែនតើ And we have more new female forms of Kuan depicted during this time period, like watermelon Kuan, like willow Kuan, like a fish basket Kuan, and Malangfu Kuan, and etc. Okay. មកដល់ពេលនេះយើងឃើញថាតម្រង់របស់កនយិនផ្លាស់ប្ដូរទៅជាស្រីនេះហើយមានបង្ហាញតម្រង់ច្រើនមែនទែនដូចឧទាហរណ៍ទាំងប្រហែលដែលគាត់លើកឡើងមកមិញហ្នឹងមានwater moon កនយិនមានអីចឹងទៅបាទ Very good. Okay, now again, let's come to the Avalokiteshvara in India during this time period. ឥឡូវយើងបកទៅមើលស្រុកឥណ្ឌានៅក្នុងសម័យកាលជាមួយគ្នាហ្នឹងទៅពិនិត្យមើលអវលោកិតេស្វារានៅហ្នឹង Archaeological evidence proves that during this time period, Buddhism in India actually decreased. តាមរយៈសំណាក់បុរាណវិទ្យានៅសម័យហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យគេរកឃើញថាការនិយមគោរពបូជាទៅលើអវលោកិតេស្វារាធ្លាក់ចុះអត់សូវនិយមទេ No much difference from before. We can see that similarly sitting in the royal east position, and we can see the miniature Buddha holding the lotus. លក្ខណៈសម្គាល់របស់អវលោកិតេស្វារាអត់សូវខុសពីលើកមុនដដែលទេទាំងទម្រង់នៃការអង្គុយទាំងកេតនភ័ណ្ឌដែលគាត់កាន់ហើយនឹងរូបព្រះពុទ្ធនៅលើសក់នោះ Undoubtedly, there's no female Avalokiteshvara depicted in India. ហើយវាច្បាស់ណាស់ដូចលើកមុនចឹងគឺថាអត់ដែលមានរូបអវលោកិតេស្វារាមានទម្រង់ជាមនុស្សស្រីទម្រង់ជាភេទស្រីបង្ហាញខ្លួននៅស្រុកឥណ្ឌាទេ So here are the statues of Kuan depicted in China during this time period. មកដល់នេះវិញដោយឡែកនៅស្រុកចិននៅក្នុងសម័យកាលជាមួយគ្នានេះគឺអវលោកិតេស្វារាឬកនយិននឹងបង្ហាញគឺជាមនុស្សស្រី We can see that Kuan appear more like a lady. Yeah. Not more like is that like a lady? Is that a lady? បាទដូចបង្ហាញចឹងរូបហ្នឹងគឺច្បាស់ណាស់ជាមនុស្សស្រីកនយិនគឺជាមនុស្សស្រី If we ignore the miniature Buddha, Kuan is exactly a female. បើសិនជាយើងកុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើរូបព្រះពុទ្ធនៅលើសក់ហ្នឹងយើង
យើងសឡឹងយើងកុំចាប់អារម្មណ៍មើលហ្នឹងគឺថាមើលរូបហ្នឹងគឺរូបមនុស្សស្រីសុទ្ធ depicted in sitting pose បង្ហាញនៅក្នុងទម្រង់អង្គុយ and this sitting pose coins number increased a lot during this time period ហើយនៅក្នុងសម័យកាលហ្នឹងទម្រង់គន់យិនដែលអង្គុយដូចដែលបង្ហាញទាំង3នៅខាងលើនេះគឺច្រើនមែនទែននៅក្នុងសម័យកាល the status of Kuan-yin in China during this time period is equal to that of Buddha អូអញ្ចឹងបានថាវណ្ណៈមែន status ហ្នឹងជាវណ្ណៈបោះតែថាចង់និយាយថាបើយើងចំណាត់ថ្នាក់បោះគន់យិននៅក្នុងសម័យហ្នឹងណាគឺថាស្ទើរតែស្មើគ្នាជាមួយនឹងពុទ្ធ and the female devotees increased ហើយអ្នកប្រតិបត្តិដែលជាស្រីហ្នឹងក៏កើនឡើងច្រើនដែរ as I mentioned before depict exactly the same as these female deities ដូចគាត់បង្ហាញពីមុនអញ្ចឹងគឺ headwear មើលទៅដូចគ្នាទៅនឹងទេវរូបភេទស្រីយើងមើលទៅលើទម្រង់សក់ and again the headwear like female devotee depict the same ដូចគ្នា so female devotee so អ្នកដែលបង្ហាញនេះគឺអ្នកប្រតិបត្តិដែលជាស្រីណាមនុស្សស្រី I hope you guys still remember the guiding Kuan mentioned in the last time period. They still depicted have the mustache, right? But during this time period, the mustache removed. អញ្ចឹងដូចដែលយើងឃើញពីមុនរូបពីមុនដែលគន់យិនជាអ្នកនាំផ្លូវដែលយើងឃើញពីមុនគាត់នៅមានទោះបីគាត់ពេលនោះគាត់បង្ហាញខ្លួនជាមនុស្សស្រីតែគាត់នៅរក្សាទម្រង់គាត់នៅរក្សាពុកមាត់របស់គាត់តែមកដល់ពេលនេះមកដល់សម័យកាលនេះគឺស្រីសុទ្ធ 100% ឡើងមានពុកមាត់ហើយ If we have a close look at the face of the Kuan here, you can see the pink body here. អញ្ចឹងបើយើងធ្វើការសម្លឹងមើលលម្អិតទៅលើមុខរបស់គន់យិននៅពេលនេះគឺមានថែមបង្ហាញទាំងពណ៌ផ្កាឈូកពណ៌ផ្កាឈូកនៅក្នុងផ្នែកនេះទៀត A kind of Chinese makeup ដែលបង្ហាញពីការ make up របស់មនុស្សស្រីការតែងខ្លួនរបស់មនុស្សស្រី We can see that the skin is very fair and depicted no different from the ordinary women. យើងដូចយើងដូចការបង្ហាញទាំងស្បែករបស់គាត់ទាំងអីមើលទៅដូចជាមនុស្សស្រីធម្មតា And the lotus disappeared. The banner become bigger. ច្បាស់ណាស់ផ្កាឈូកហ្នឹងលែងមានទៀតហើយទង់ហ្នឹងកាន់តែធំទៅធំជាងមុន So which indicate that the original significance as Padmapani disappeared and he or she become a Chinese deity. អញ្ចឹងបង្ហាញឲ្យច្បាស់ថាវត្តនាបានី Yes. វត្តនាបានីហ្នឹងលែងមានទៀតហើយគាត់ហ្នឹងទេវរូប So guiding is emphasized. ហ្នឹងហើយការបង្ហាញខ្លួនហ្នឹងកាន់តែច្បាស់ទង់ដែលបង្ហាញខ្លួនហ្នឹងទង់ដែលនាំផ្លូវហ្នឹងកាន់តែច្បាស់ហើយបានចង់ប្រាប់ថារូបហ្នឹងคล้ายមកជាទម្រង់របស់ចិន 100% ជារូបជាទេពចិនជាទេពរបស់ចិន Yeah. This is the makeup that I'm mentioning. នេះគាត់ចង់ប្រៀបធៀបនៅការដែលតុបតែងមុខដែលគាត់បាននិយាយពីមុនមកមិញណាពណ៌ការឈូកនៅនឹងផ្គាល់មកមនុស្សស្រីហ្នឹង Very similar. បាទដូចគ្នាស្តៀងគ្នា Okay, again we can see the water moon going here. មកដល់នេះមកដល់ water moon គន់យិននៅ water moon គន់យិននេះ Face look quite feminine, but we can see that body is still quite masculine. បើមកដល់ពេលនេះមុខយើងមើលទៅជាមនុស្សស្រីណាជាទម្រង់មនុស្សស្រីតែឡែកខ្លួននៅរក្សានិយាយថាដូចជាសាច់ដុំដូចមនុស្សប្រុស There's a debate តែរូបនេះនៅស្ថិតនៅក្នុងការជជែកគ្នានៅឡើយ on the gender of water moon coin. There's a debate on the gender of water moon coin. បាទដូចខ្ញុំនិយាយបែបហ្នឹងគឺជាស្ថិតនៅក្នុងការប្រឹក្សាគ្នាទៅលើភេទរបស់water moon coin យិននេះ Some scholars consider that the water moon coin still remain as a male in northern Song dynasty, start to be a female in southern Song dynasty. អូ
អញ្ចឹងអ្នកគេថាអ្នកស្រាវជ្រាវមួយចំនួនគាត់យល់ថានៅសងខាងជើងសងចែកជាពីរគឺក្រោយមកសងគេចែកជាពីរនៅសងខាងជើងហ្នឹងការនិយមគោរពគន់យិនគឺស្ថិតនៅក្នុងជាទម្រង់មនុស្សប្រុសនៅឡើយជាភាពមនុស្សប្រុសនៅឡើយដោយឡែកនៅផ្នែកសងខាងត្បូងនេះការគោរពគន់យិនគឺដូរមកជាស្រីគឺគន់យិនគឺខ្លាយមកជាស្រី Okay, so let's see the coin from Southern Song Dynasty. We can see that depicted with the white robe, and we can see the mini Amitabha placed above the head here, very much similar to an ordinary woman. ដូចដែលយើងកំពុងតែមើលនេះគឺរូបគន់យិនមកពីសងខាងត្បូងរូបអមិតាបាទូចមួយនៅលើសក់ហ្នឹងហើយគាត់ពាក់រ៉ូបពណ៌សបើយើងមើលសង្កេតមើលមែនតើដូចទៅនឹងមនុស្សស្រីធម្មតា Sometimes water moon coin is interchangeable with 自在观音 ដែលយើងនិយាយនេះគឺនិយាយពី water moon coin ពី water moon coin ហើយពេលខ្លះ or white robed coin as well. White robed coin because depicted with white robe. Sorry. តែបង្ហាញជាមួយនឹងរ៉ូបពណ៌ស Because this kind of interchangeable thing because of the kind of techniques used in the paintings. អត់នោះតកតងទៅនឹងបច្ចេកទេសនៃការគូរគំនូរបស់ចិន This technique called the liu bai means monochrome ink. ជា monochrome ink មិនដឹងថាជាខ្មែរយើងប្រែថាម៉េចពាក្យហ្នឹងជាគំនូដែលគេគូរជាឡាញចូលគ្នាអាហ្នឹងវាជាបច្ចេកទេសមួយនៃការគូររូបរបស់អ្នកវិចិត្រកររបស់ចិនរបស់វិចិត្រករចិន So as I mentioned, the white robe coin is interchangeable with the water moon coin. White robe coin, namely the one who is wearing white cloth. ចឹងជាសរុបមកវិញwater moon គាត់និយាយមិញហ្នឹងគឺចង់គឺនិយាយថាអាចនិយាយមួយយ៉ាងទៀតហ្នឹងគឺជាគាត់និយាយដែលពាក់រ៉ូបពណ៌ស And because the literati and these Chan artists, they don't really follow the rules of the paintings. ចឹងអ្នកប្រវត្តិសាស្ត្រអ្នកសេប្រវត្តិសាស្ត្រហើយនឹងអ្នកសិល្បៈវិចិត្រករហ្នឹងគាត់អត់ធ្វើទៅតាមច្បាប់នៃគំនូទេ So sometimes they mix these two together. អញ្ចឹងហើយពេលខ្លះអានោះវាជាទ្រឹស្ដីអញ្ចឹងហើយគាត់តែដោយសារពួកគាត់អត់ត្រាប់តាមស្អីជាទ្រឹស្ដីហ្នឹងពេលខ្លះគាត់ច្បាច់បញ្ចូលគ្នា So these are the white robe coin or water moon coin. Water moon coin. អញ្ចឹងដែលយើងឃើញនេះគាត់តែបង្ហាញតែគាត់ស្លៀកពាក់រ៉ូបពណ៌សហ្នឹងឬមួយក៏យើងគឺស្គាល់ថាជា water moon គាត់យិន We can see the white cloth covering from the head here. ជាយើងឃើញរ៉ូបពណ៌សក្របខ្លួនរហូតដល់ក្បាល Similarly here. ដូចបង្ហាញស្តៀងគ្នានេះ Yeah. Here. Here. White robed coin. And we can see the same kind of head wearing in the Chinese art during the same time period. អញ្ចឹងយើងឃើញបើថាការនិយមពាក់មុខលោកគ្រឿងលម្អនៅខាងក្រោយហ្នឹងយើងឃើញមានប្រើប្រាស់ដូចគ្នាដែរនៅក្នុងសម័យកាលតែមួយ Ordinary women. Here again. Ordinary women. ស្រីធម្មតាណាគឺថាពាក់ដូចគ្នាដូចយើងមកមើលនេះគឺមើលទៅលើមនុស្សស្រីធម្មតា Which proves that the white robed coin's gender is a female. អញ្ចឹងដែលបង្ហាញថាអ្នកពាក់គាត់យិនដែលពាក់រ៉ូបពណ៌សហ្នឹងគឺជាមនុស្សស្រី Here comes another form of coin named fish basket coin. អញ្ចឹងយើងមកដល់ទម្រង់មួយទៀតរបស់គាត់យិនដែលស្គាល់ថា fish basket Fish. Yeah, basket. We can see from the basket and here the ត្រីមិនគាត់យិនដែលតកតងទៅនឹងកត្រកត្រី Yes. ដូច basket. ដូចយើងឃើញហ្នឹងគឺបាទកត្រកនៅខាងក្រោមកត្រកត្រីបាទ There's a basket here. Maybe it's not so clear. Yeah.
So holding a fish basket. គឺគាត់កាន់កត្រកត្រីគាត់យិនទៅកាន់កត្រក As ត្រី we can see from here, no even Amida put on ដូច head. ដូចយើងមកយើងឃើញនេះស្ទើរតែអត់មានគឺលែងមានអាមីតាផាននៅលើសក់ទៀតហើយ Coin now depicted as an ordinary woman. មកដល់ពេលនេះគាត់យិនគឺបង្ហាញជាទម្រង់មនុស្សស្រីធម្មតា Again, the ordinary woman in the art. ដូចគ្នាដែរការបង្ហាញពីទម្រង់មនុស្សស្រីធម្មតានៅក្នុងសិល្បៈ No difference from Guan. អត់មានអីខុសគ្នាពីគាត់យិនទេ Again, the important function, as I mentioned before, baby granting and the pure preservation. អញ្ចឹងដូចដែលគាត់បានជំរាបពីដើមមកអញ្ចឹងតួនាទីពីរសំខាន់របស់គាត់យិននៅពេលហ្នឹងគឺតកតងការបត់សម្បត់ហើយនឹងមនុស្សស្រីឆ្លងតលេការឆ្លងតលេ So during this time period, the Coin's function of granting a baby and pure preservation become more prevalent compared with before. មកដល់ is it even more more important and more popular. មកដល់ពេលនេះគេថាគាត់យិនតួនាទីរបស់គាត់យិនទាំងពីរហ្នឹងកាន់តែពេញនិយមទៅហើយនិយមមែនតើនិយមគ្រប់ជាមែនតើ And because of the printing techniques, so the tyrannies and the scriptures of coin spread to all over China. because of no printing technique No, because of the printing techniques. បាទអញ្ចឹងដោយសារតែបច្ចេកទេសនៃការគូគំនូបោះបច្ចេកទេសនៃការគូគំនូនេះគឺថាបកែគឺថាទៅដល់សម័យសុងហ្នឹងគឺពួកនឹងបកែគំនូគឺល្បីអញ្ចឹងហើយជាលទ្ធភាពមួយធ្វើឲ្យគាត់យិនរូបគាត់យិនហ្នឹងមានគ្រប់ទីកន្លែងនៃ And we will see the functions of the tyrannies of parturition become more and more detailed during this time period. អញ្ចឹងអាថារនីដែលនិយាយមិញហ្នឹងតែខ្ញុំមិនដឹងថាប្រែជាស្អីមកដឹងពាក្យហ្នឹងកាន់តែវិវត្តទៅកាន់តែល្អទៅប្រើប្រាស់ច្រើន So here we will see this there's a coin pointing to a baby here. អញ្ចឹងដូចយើងបង្ហាញនៅក្នុងរូបគំនូនេះគឺការបង្ហាញគាត់យិនកំពុងតែច្អល់ទៅកូនក្មេងមួយ This is her function of granting a baby. អញ្ចឹងក្នុងតួនាទីនេះបើថាគាត់កំពុងតែធ្វើឲ្យជាមានកូនណាកំពុង Later white កំពុងឲ្យកូន sorry. Later white robed coin also transformed into a child bestowing coin named Song Zi coin. អញ្ចឹងមកដល់សម័យក្រោយមកទៀតរោពណ៌សហ្នឹងវាផ្លាស់ប្ដូរទៅជាប្រភេទអីដែលគាត់ហៅថាចុងស៊ីមានតាមបន្ត Yes. Here this is the tyrannies for the pure preservation. Labor difficulty. ដែលថារនីដែលបច្ចេកទេសនៃការថែរក្សាថារនីដែលនិយាយថារនីគឺរបៀបដូចជាអក្សរដែលគេសរសេរនៅលើជាកណ្ដាស់ហ្នឹងឬ It says that if the pure are suffering from the dystocia, then this kind of situation can be solved out by chanting this tyranny 21 times. Is it hanging or they read it from You have to chant it, chanting. ចឹងមកថាយើងសូត្រទៅលើអាស្អីទាំងអស់ហ្នឹងដូចជា21ដងដើម្បីធ្វើឲ្យខ្លួនឯងហ្នឹងរូបពេលដែលខ្លួនឆ្លងតលេឲ្យសូត្រទៅស្អី21ដងមិនឆ្លងស្ដាប់ Without a stop. ដោយមិនឈប់សោះ It mentioned here, as we can see from here. Yeah. Chanting 21 times without stop. And again, we will see the Taoist talisman here, right? In the Buddhist manuscript. ហ្នឹងហើយសញ្ញា Taoism ហ្នឹងគឺមាននៅក្នុងអក្សរដែលជាគម្ពីរពុទ្ធសាសនាគឺមានការបញ្ចូលគ្នារវាងខ្លឹមសាររបស់សូត្រារបស់ពុទ្ធសាសនានេះជាមួយនឹងសញ្ញា Taoism. Okay. So this is called 南越文.
nó dùng từ lưỡi từ đây Again. non you one Again for the pupil salvation. và từ sầm ép từ lưỡi bẹp pon từ chlong từ lưỡi You have to write the Tarani in the cinnabar and then swallow it by the special water. Yeah, burn it, swallow it by the special water. chắc ta là này nắng cứ ta xe nó lời nắng hói quạt vô tới đột hói cô cho mùi tắt hạt. And it also mentioned that if you follow this, then you will get a baby boy, a very intelligent baby boy or a very beautiful baby girl. Trong bậc sinh thì dân phơi đồng ráp tập tam là vay để cái này nom nó lời nắng thì chưa thế nâng có đau cầm nát máu chia cồn pro rư muối co chia cồn xoay để sạc sào thì. Okay, so due to the new Confucianism, women during this time period is more limited. Chẳng vô từ lư Confucianism nắng được xây nơi pe nắng cái miên cầm rật. So in such kind of a patriarchal society and highly private space situation like that, the gender of the Kuan-yin during this time period could not maintain as a man. Okay, chưa sắp mau vấn mà này thằng chị. Nơi trong sớm mai nó mình sấy ọt miên xây để tha đa ha chị người ta quật miên cầm rật này cái đi vào quật này cái ham quật vào quật. Đời sau chẳng ta dân cất ha vay để bẹo con từ người cả phải đào cầm nát rồi mới có cái tồn cô đừng ấy nữa ta bị xong rồi thế đây Kuan-yin nó chia mình được pro từ bẹo con đây người này. And due to the new Confucianism, producing a male offspring also become one of the most important filial act. Okay, chẳng nơi trong công đất và Confucianism không pro thì sầm khánh. Okay, and so the increasing of the female deities also indicates such kind of demands during this time period. Chẳng bao nhiêu thế đời lại đọc đây là cả can làng này nè có rụp bố chia Kuan-yin này chỉ sấy nữa chọc cái trắng tí ta tập hiệp sản công được bên người đầm rơi cá này cá bố chia được cái. So again comes to the question, right? So in such kind of patriarchal society and in the highly private space, the gender of Kuan being of male become very problematic. Chẳng sọp màu vĩnh cái sao bỏ sản công được bên nữa mà này thế Kuan-yin đều chia bà sinh chỉ Kuan-yin chia mình đâu chia pet pro nữa nó bị ai này rồi sao ta đầm rơi cá bỏ nè rồi bố chia để chia sấy nó hay tu này ti bỏ Kuan-yin để bên nó cứ việc tẹt tôn từ nông trang trường từ này nông trang trường. Hence, there's a need of the change of the gender. Bạn chẳng việc đầm rơi áo miền ca plak đô hay. Okay, so here comes a very important story of Princess Miao Shan. Anh lấy cho một đầu rương môi đại sầm khánh cứ rương bò. Is impressed. This is a princess. Okay, mà đó là bình niên môi bên chung thế Mao San. I'm not going to read the entire story. I just give the simple one. It tells the story of Princess of Miao Shan who sacrificed her arms, eyes, like her body for saving her father. Oh, arm, eyes. Arm and eyes. Okay. Sách chữ nó cứ sách chữ như vậy vì tình yêu mới chung mời sàn nó để quạt cắt đáy phải phần này luôn ấy bởi có bố chia chui từ đầu bọc quạt. It turns out that this princess is a manifestation of Kuan. Cái việc khai mau tay chia niên bằng niên mà sân
គឺជាការបង្ហាញទម្រង់របស់ព្រះនាង Kuan-yin របស់ Kuan-yin ច្រឡំ This is Cai Jing's deed, which recording this story. បាទហ្នឹងវាដូចជាគោលចរិតមួយដែលនិយាយពីរឿងរឿងរ៉ាវនឹងពីសាច់រឿងនឹងពីរឿងព្រេងជារឿងហ្នឹង So the child pays back parents' kindness, as I mentioned, is highly promoted by Chinese Confucian culture, and the Miao Shan's story is very much perfectly incorporated into Chinese culture. អញ្ចឹងដូចនៅក្នុង Confucianism ដូចនៅក្នុង Confucianism អញ្ចឹងចិនសំខាន់ណាស់ទូនាទីកូនដែលត្រូវសងគុណទៅឪពុកម្ដាយគឺសំខាន់ណាស់អញ្ចឹងមកដល់ពេលនេះគឺនិយាយពាក់ព័ន្ធនឹង And the body sacrifice also mentioned in India Buddhist texts, like we have King Sibi for the he did self-sacrifice, and we have the who offered his flesh to the hungry tigress. នឹងការតម្រង់នៃការបូជាការធ្វើអំណោយនៃការបូជាខ្លួនឯងនេះក៏យើងឃើញមាននៅឥណ្ឌាដែរដូចជាយើងឃើញមានការដូចជាសាច់រឿងជាច្រើនដែលធ្វើអំណោយបូជាខ្លួនឯងទៅខ្លាទៅសត្វព្រៃសត្វអីចឹងទៅយើងឃើញមាននៅឥណ្ឌាដែរ which indicates the combination of Buddhism and Confucianism. Is it in India? អូខេអញ្ចឹងដែលធ្វើគាត់គិតថាបង្ហាញថាការបង្ហាញនេះគឺជាការរួមបញ្ចូលគ្នារវាង Confucianism ហើយនិងពុទ្ធសាសនា As we mentioned that in India, Avalokiteshvara is a bodhisattva, but till this time period, we have the Princess Miao Shan, who considered as manifestation of Kuan-yin. So who is personified as a human figure instead of a deity, right? អញ្ចឹងសម័យកាលនោះនៅឥណ្ឌាយើងឃើញមានបរិស័ទពពោធិសត្វដែលទូតំណាងជាពាក់ព័ន្ធនឹងអវលោកិតេស្វរាដែលនៅចិននេះគឺមានសាច់រឿងរបស់ពនាងម៉ៅឈិនមិញនេះដែលគិតថាជាតំណាងទៅឲ្យKuan-yin ដែលជាអវលោកិតេស្វរាបែបថ្មីនៅក្នុងស្រុកចិន Simply put, in India, Avalokiteshvara is not a historical person, but in China, Avalokiteshvara become a historical person. នៅស្រុកឥណ្ឌាអវលោកិតេស្វរាហ្នឹងអត់មានជាគេហៅថាបុគ្គលមាននៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រណាក៏ប៉ុន្តែនៅស្រុកចិនហ្នឹងគឺមានតែខុសគ្នានៅខុសគ្នាពីឥណ្ឌានិងចិនដូចជាករណីពនាងម៉ៃឆៅមិញ As I mentioned before, Miao Shan has her own birthday and her own abode. Potaloka, Chinese Potaloka. Potaloka. It's okay. Okay. ដូចMao Shan, what is Miao Shan, the princess, right, has her own. អញ្ចឹងមកដល់ហ្នឹងយើងឃើញវាធ្វើឲ្យ Mao Shan ហ្នឹងបង្ហាញពីគាត់ហ្នឹងមានជាបុគ្គលដែលគាត់ជាបុគ្គលពិតអញ្ចឹងគាត់ត្រូវមានថ្ងៃកំណើតហើយនឹងអ្វីម្យ៉ាងទៀតដែលចិនដែលគាត់ហៅថាពោតាឡូកានោះខ្ញុំមិនដឹងថាជាស្អីទេរបបថាម៉េច So during this time period, due to the development of the print techniques, the cult of Kuan-yin prevalent. Sorry again. Due to the improvement of the print techniques, the cult of Kuan-yin become prevalent. អូខេអញ្ចឹងដោយសារតែដដែលតាក់ទងទៅការគូលទ្ធភាពនៃការបង្ហាញKuan-yin នៅលើគំនូរហ្នឹងអញ្ចឹងKuan-yin ហ្នឹង And the story of Miao Shan also largely spread. អញ្ចឹងដូចគ្នាសាច់រឿងរបស់នាង Mao Shan មិញហ្នឹងគេចែកចាយទៅគ្រប់
ទៅគេបើកន្លែង And due to the spread of Miaoshan's story in the like Avalokiteshvara in China totally transformed as a Chinese goddess. ដោយសារតែសាច់រឿងរបស់ Miaoshan នឹងមិញហើយធ្វើឲ្យMiaoshan នឹងคล้ายទៅជាទេពមួយនៅក្នុងការប្រតិបត្តិរបស់ប្រជាជនចិន Okay, so here is a Qianzhou Guanyin, multi-armed Guanyin. ឥឡូវយើងបកមកដល់ឈិនជូគួនយិនគឺគួនយិនដែលមានដៃច្រើន Also multi-armed Guanyin. ដែលគួនយិនដែលមានដៃច្រើន And other tantric forms and Guanyin. ហើយនឹងទម្រង់tantric គួនយិន tantric Remember that before in Sui Tang period I said the tantric forms of Guanyin hasn't changed the gender, right? But Joseon dynasty the tantric forms of Guanyin also changed the gender. អញ្ចឹងដូចយើងចាំនៅក្នុងសន្តតវង្សសួយឯខាងមុននោះ tantric ការបង្ហាញទម្រង់គួនយិន tantric គួនយិនហ្នឹងគឺនៅមានជាទម្រង់នៅប្រុសគឺជាទម្រង់ប្រុសនៅឡើយតែមកដល់សន្តតវង្សសុងនេះគឺខុសគ្នាដោយសារតែគាត់បដូរមកជាស្រីសុទ្ធមកទៅដល់ Real Guanyin means Guanyin holding the moon and the sun. ដៃមួយដៃក្នុងចំណងដៃគាត់មានដៃមួយនោះកាន់ព្រះអាទិត្យមានដៃមួយទៀតកាន់ព្រះច័ន្ទ Shuju Guanyin means Guanyin counting the beads. Beads counting Guanyin. ជូហើយនឹងបានន័យថាគួនយិនគាត់កំពុងតែរាប់កម្មខ្សែកម្មគាត់ណា Exactly like woman. The Bao Yin Guanyin means Guanyin holding the seal. ពណ៌អេងខ្វាញ់បានន័យថាគួនយិនគាត់កាន់សូត្រ So let's see, this is the queen depicted in Chinese art, same time period. Look at the headwear, exactly the same. អញ្ចឹងបើយើងមកមើលរូបqueen ជាម្ចាស់ស្ត្រីដែលនៅក្នុងសម័យនោះហើយមកមើលនឹងការតុបតែងលម្អរបស់សក់របស់គួនយិនមិញគឺមានភាពដូចគ្នា So from Song dynasty onwards, the gender of Guanyin fixed. អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីសន្តតវង្សសុងតមកក្រោយទៀតមកគឺគួនយិនជាស្រី Depicted as a female. បាទ yes depicted as female Yeah. Okay, so this what I have done a comparison between the Indian Buddhist icons and the Chinese Buddhist figures by using the markers of the gender as well as a parallel study between the images of Guanyin and the contemporaneous female and male figures in Chinese art. អញ្ចឹងអ្វីដែលគាត់បានបង្ហាញមកហ្នឹងគឺការសម្លឹងទៅមើលគួនយិននៅក្នុងបរិបទចិនប្រៀបធៀបជាមួយនឹងឥណ្ឌាដោយផ្អែកទៅលើលក្ខណៈសម្គាល់ទៅលើភេទរបស់រូបចម្លាក់របស់ការបង្ហាញគួនយិនទាំងរបស់ចិននិងរបស់ឥណ្ឌា In future, I think there are more points I can explore in deep. ហើយក៏សង្ឃឹមថានៅសម័យនៅពេលខាងមុខទៀតហ្នឹងនឹងអាចមានអ្វីដែលគាត់មើលមិញហ្នឹងគឺទៅមើលទៅលើលក្ខណៈសម្គាល់ប៉ុន្តែគាត់សង្ឃឹមថាតទៅថ្ងៃមុខទៀតនឹងមានលក្ខណៈផ្សេងទៀតដែលអាចធ្វើឲ្យគាត់អាចសម្លឹងមើលទៅជ្រៅជាងនេះ Due to the influence of the Shaktism and the Tantrism, the Indian goddess worship flourished in India. អញ្ចឹងវាដោយសារតែលក្ខណៈដែលកត្តាដែលធ្វើឲ្យគាត់ចាប់អារម្មណ៍នោះគឺតាក់ទងទៅនឹង Shaktism and Tantrism. ហើយនឹង tantric នឹងជំនឿ Shakti ហ្នឹងនៅឥណ្ឌាជា female divinity in India. Yes. ជាទេពស្រី So there are a lot of depictions of multiple armed Durga, like a goddess like Durga, Parvati, Tara. Could this female figure later be, because there were a lot of Chinese travelers traveled to India at that time. Could these icons of this goddess brought to China then further influence the gender transformation of Guanyin in China? This is what I'm going to look at in future. មួយក្នុងចំណុចដែលគាត់ត្រូវទៅពិនិត្យមើលនៅពេលថ្ងៃអនាគតទៀតនោះគឺថាគ
គាត់នឹងសម្លឹងទៅមើល Shakti តែ Shakti ដែលខ្ញុំនិយាយមិញហ្នឹងដែលក្នុងហ្នឹងវាមានទេពមួយចំនួនដែលជាទេពស្រីមានដៃច្រើននឹងដូចគ្នាដែរដូចក្នុងករណីនាងទុរគាដែលមានដៃច្រើននេះហ្នឹងហើយតែគាត់តើវាអាចទេដោយសារតែពេលហ្នឹងគឺយើងឃើញមានអ្នកធ្វើពាណិជ្ជចិនធ្វើដំណើរទៅដល់ឥណ្ឌាសម័យហ្នឹងដែរតើវាអាចទេតើអា Shakti នោះនាំទៅបាននាំដោយពួកចិនទាំងអស់ហ្នឹងហើយមានឥទ្ធិពលមកដល់ Kuan-yin នៅសម័យកាលក្រោយ And we all know these Buddhist icons are made by the artisans or artists. Who are these artists? Are they male, female, or eunuchs? Could these artists also, in a sense, can help the gender transformation of Abhisvara? Is also what I'm going to explore in future. នឹងហើយចំណុចមួយទៀតហ្នឹងគឺថាគាត់នឹងសម្លឹងទៅមើលលើអ្នកដែលផលិតរូបទាំងអស់ហ្នឹងអ្នកផលិតអ្នកដែលស្មូនឆ្លាក់រូបទាំងអស់ហ្នឹងតើគាត់ជានរណាគាត់ជាមនុស្សប្រុសឬមនុស្សស្រីតើភេទដែលតើអ្នកឆ្លាក់រូបអ្នកផលិតរូបទៅផលិតរូបដែលខ្ញុំនិយាយនេះមានផលិតជារូបបដិមាហើយនឹងគំនូស្អីហ្នឹងតើពួកគាត់ហ្នឹងអាច gender របស់ពួកគាត់ហ្នឹងអាចមានឥទ្ធិពលទៅលើការផ្លាស់ប្ដូរភេទនៃគាត់យីទាំងអស់ Okay, thank you finally. Okay. Okay. Thank you so much, my dear. ឥឡូវនេះយើងចូលដល់ពេលសំណួរនិងចម្លើយសូមអញ្ជើញបើយើងមានសំណួរឬចម្លើយសូមអញ្ជើញនោះជំនួសឥឡូវនេះយើងបានសំណួរមួយពីឈ្មោះអូនច័ន្ទសុខាដែលគាត់សួរថាហេតុអ្វីលោកកេសូបដូរភេទស្រីវិញ There's a question raised by his name is On Chan Setha. He asked that why Avalokitesvara changed gender to female. Oh my God, I think, okay, so that is a good question. I think this is a question I have been dealing with through this presentation. So at the beginning, when the introduction of the Buddhism happened, right, during this first time period, the gender hasn't changed because it just started. And most artists and artisans follow the Indian iconography, right? So we can see a lot of similarities between each other. We can see holding the Padma in the hands, sitting in a royal ease. But during the Sui Tang time period, as I mentioned, there are two important functions of Kuan-yin, right? One is baby granting, another is pure salvation. Okay. Yeah, so the ego of having a male offspring and the ego of safely delivering the male offspring become very, very much emphasized during Sui Tang time period in Chinese. And these two functions are closely related to Chinese Confucian culture of filial piety. That is to have a male offspring. And at that time, we also know that there are a lot of Tharanis for the Abhisvara Chinese Kuan-yin for chanting to help the Pupra safely deliver the baby. But because of the patriarchal society, right, and this kind of labor thing is in highly private situation. Even no man is allowed, right? So it is very difficult for a male deity to remain his gender in such kind of highly private space. And the need of two function in this time period in ancient times. Was it in Sui Tang or? Yeah, Sui Tang. Yeah, Sui Tang. Because these two functions start to be emphasized, right? So the gender start to transform, and there's a very highly strong ego during this time period. This is one thing. Another thing, there might be
the misunderstanding of misunderstanding of the depictions of Indian Avalokiteshvara. Because as I mentioned, in Xuanzang's record, right, both male and females were wearing the jewelries in Indian art, right, in Indian tradition. But in China, males supposed not to wear it, right? So when the Chinese artisans see this Indian iconography of Avalokiteshvara, they may misunderstood it. They may they may misunderstand that, and they may think that Avalokiteshvara is supposed to be a female. That is the second thing. But personally speaking, I think the two functions of the Avalokiteshvara in China help the process of the gender transformation, because which is the according to Chinese Confucian tradition. Okay. I think I don't have to repeat that. Okay. Otherwise, it will be so long. Yeah. ខ្ញុំបកប្រែជូនទៅគាត់មិញឆ្លើយនឹងសំណួរគាត់មិញហ្នឹងមែនតើទៅសំណួរដែលគាត់សួរខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតសរុបទៀតគឺថាគាត់សួរថាហេតុអ្វីបានជាលោកកេសូបដូរភេទស្រីវិញហ្នឹងវាជាប្រធានជាសំណួរដែលគាត់កំពុងតែសួរហើយធ្វើ presentation ហ្នឹងបងហើយថ្ងៃទៅមុខទៀតគាត់នឹងធ្វើការស្រាវជ្រាវបន្តទៀតតែយ៉ាងណាមានកត្តាពីរដែលគាត់ធ្វើឲ្យគាត់តាមរយៈការស្រាវជ្រាវរបស់គាត់ហ្នឹងដែលធ្វើឲ្យគាត់ឆ្លើយតបព្យាយាមឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរខាងលើនេះទី1គឺតាក់ទងនឹងទូនាទីរបស់អវលោកិតេស្វារាគុនយិននៅក្នុងបរិបទជំនឿរបស់ប្រជាជនចិនដោយតាក់ទងទៅនឹងដែលក្នុងចំណោមហ្នឹងគឺថាទូនាទីហ្នឹងគឺថាពេលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងមនុស្សសុំកូនហើយនឹងមនុស្សស្រីឆ្លងតលេឲ្យកំណែតបកកំណែតទៅអ្នកថ្មីហើយទំនៀមបែបហ្នឹងមិនមែនទៅមានទេគឺគេមានទំនៀមតាំងពីជំនាន់ទ្រឹស្ដី Confucianism នៅក្នុងចរិតគល់នៅក្នុងវប្បធម៌ចិនយូរណាស់ហើយអញ្ចឹងដោយសារតែពេលទាំងអស់ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធទៅរឿងមនុស្សស្រីពាក់ព័ន្ធទៅរឿងមនុស្សស្រីអញ្ចឹងហើយបានធ្វើឲ្យអវលោកិតេស្វារាដែលជាប្រុសហ្នឹងអាចបដូរភេទទៅជាคล้ายមកទៅជាទេពដែលមានភេទស្រីដើម្បីឲ្យខ្លួននឹងទៅដល់កន្លែងដែលបានមនុស្សដែលកំពុងតែនៅកន្លែងដែលគេហាក់ដែលថាជាសាក្រេតជាសាក្រេដែលជាកន្លែងធម្មតាអត់នេះជាខ្មែរហ្នឹងកន្លែងសក្ការៈថាកន្លែងដែលមានមន្ទិលមនុស្សស្រីដែលគាត់កំពុងតែឆ្លងតលេកំពុងតែអីហ្នឹងបើសិនជាអវលោកិតេស្វារាជាប្រុសគឺថាវាអត់បានការប្រតិបត្តិអីទៅដល់អ្នកដែលគ្រប់ហ្នឹងភាគច្រើនជាស្រីព្រោះតែការតាក់ទងនឹងការប្រកបកំណើតកើតកូនហើយនឹងឲ្យកូនអីវាតាក់ទងទៅមនុស្សស្រីអាហ្នឹងមួយកត្តាមួយដែលកត្តាហ្នឹងគឺគាត់ឃើញមានតាំងពីជំនាន់ចាប់ដើមលេចឡើងនៅជំនាន់សន្តតិវង្សសួយយ៉ាងសន្តតិវង្សខាងដែលហើយគាត់ជឿថាពេលដែលចូលមកពីដើមហ្នឹងគឺដូចគ្នាគឺប្រុសដូចគ្នាហ្នឹងទីគឺតាក់ទងទៅនឹងរឿងការចម្លងការនាំមកការនាំលំហូរចូលនៅអវលោកិតេស្វារាបានន័យថាយ៉ាងម៉េចនៅស្រុកឥណ្ឌានោះគឺគេពាក់គ្រឿងអលង្ការទាំងស្រីទាំងប្រុសដោយឡែកនៅចិននេះគឺប្រុសគេអត់ពាក់គ្រឿងអលង្ការទេអញ្ចឹងកត្តាហ្នឹងអាចធ្វើឲ្យអ្នកដែលនាំអវលោកិតេស្វារាមកស្រុកចិនហ្នឹងមានការភ័ន្តច្រឡំពីព្រោះនៅឥណ្ឌានោះជាមនុស្សប្រុសក៏គេពាក់គ្រឿងអលង្ការអញ្ចឹងអាចមានការភ័ន្តច្រឡំខ្លះក៏ប៉ុន្តែយ៉ាងណាចំណុចទី2នេះគាត់អត់សូវគ្រប់គ្រងទៅខាងហ្នឹងមែនទេគាត់អត់សូវទៅគាត់ជាចំណុចតបសំទេគាត់គ្រប់គ្រងខ្លាំងទៅលើគាត់ហាក់គ្រប់គ្រងច្រើនទៅលើចំណុចទី1ដែលថាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទំនៀមដែលគេមានពីមុនមកហើយចូលមកដល់រឿងពុទ្ធសាសនាទៀតស្តៀងគ្នាទៀតដើម្បីឲ្យចូលទៅដល់ចំណុចដែល
មនុស្សស្រីក៏បានគោរពបូជាអីនោះហើយដែលជាកន្លែងដែលគេហាមឃាត់សម្រាប់ខ្ញុំមិនដឹងនិយាយថាម៉េចឲ្យយល់យើងជាមនុស្សប្រុសយើងមិនអាចទៅមើលគេកើតកូនកំពុងឆ្លងទន្លេបានទេណាតើយើងនឹងជាមនុស្សស្រីយើងវាអត់សូវមានជាមន្ទិលអត់សូវមានជាខ្ញុំមិនដឹងនិយាយថាម៉េចជាស្រេចហ្នឹងហើយមានប៉ុណ្្នឹងបាទសូមសំណួរចុងក្រោយដែលសារពេលវេលាយើងមានកំណត់Vishnu Harivita. Well, the statue has male body because at the beginning, because in India, the Avalokiteshvara was depicted as male, right? We don't have Buddhism. Buddhism was transmitted from India only. So India's the Avalokiteshvara statue served as a prototype of Chinese Kuan-yin. Wait, let me see. Oh, I said because we don't have Buddhism, right? The Buddhism is originated from India. So at the beginning, we had to copy. So copy the Indian icons, right? So this Indian Okay. statue. Oh, statue. So the Indian Avalokiteshvara icons served as a prototype of Chinese Kuan-yin. So at the beginning, the artisans may just copy from the Indian Avalokiteshvara. So the body remained. So this male. question is referred to the Chinese. Why the statue has male body? In China or in? I don't know. You should ask. Okay. I guess he's asked Chinese. Okay. មានសំណួរមួយរបស់លោក Vishnu Harivita ដែលគាត់សួរថា why the statue has male body? I don't mean this question is for general or just particular in China or in Chinese history. សំណួរគាត់សួរថាហេតុអីបានជាមានបង្ហាញរូបចម្លាក់ជាភេទប្រុសអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ទៅច្បាស់ថាតើគាត់ផ្ដោតសំខាន់ទៅលើនៅស្រុកចិនឬមួយក៏នៅឥណ្ឌាដែរជួគាត់បកស្រាយមកវិញគាត់ថាគាត់បកស្រាយវិញនៅក្នុងបរិបទមួយដែលជាការសិក្សារបស់ចិននៅក្នុងស្រុកចិនអញ្ចឹងបានន័យថាដោយសារមូលហេតុដោយសារតែមានរូបប្រុសដែរនេះគឺថាពេលដែលគេនាំពុទ្ធសាសនាចូលមកដំបូងហ្នឹងនៅទៅស្រុកចិនហ្នឹងគឺគេចម្លងពីឥណ្ឌាម្ល៉េះហើយវាត្រូវតែមានពុទ្ធការបង្ហាញតម្រង់ជាមនុស្សប្រុសឲ្យមកទៀតបានមានជាអន្តរការប្រូតូថៃបរបស់ Kuan-yin ហើយបាន Kuan-yin មកខ្លាយជាមនុស្សស្រីតែម្ដង Thank you. ដំណើរនៃការចិនកាត់ឲ្យភាសាអ្វីជំនួយមានសំណួរមួយសួរដោយអ្នកស្រីដោយលោកណាដែរគាត់សួរថាតើឥទ្ធិពលសាសនារវាងឥណ្ឌានិងចិនកើតឡើងដោយសារអ្វីដោយសារចំនួនឬក៏ការចម្លងធម៌របស់លោកគ្រូខាងជេងតាមរឿងព្រេង So តែល្អសំណួរនឹងសំណួរល្អគឺយើងខាងជេងតែវាល្អមាននេះ There's a question asking the influence of religious practices from India to China. Influences from India to China. Yes, verse what is the root of influence? What is the root? What was the root of influence? First, it because of the business. Oh, business. Connection business. Or are there any association with the Mainly journey, the story of the journey to the West? Do you know the story, right? Mainly from the Silk Route, like according to, but there's a sea route also during Sui Tang time period. For instance, Yi Jing, a very famous monk, traveled to India to get authentic Buddhist sutra through the sea route. But one of the route named Silk Route, supposed to be the northwest route, which is very famous, like connecting the Xinjiang, as I mentioned, served as the gateway connecting the Central Asia
and China mainland. អូខេអញ្ចឹងសំណួរមួយដែលគាត់ឆ្លើយទៅសំណួររបស់ណាដាមិញហ្នឹងគឺថា And these two routes are mainly for the business, trade route. Specs and Trade route yeah trade route. អញ្ចឹងគឺកើតឡើងតាមរយៈចំនួនដូចដែលគាត់បានបង្ខើដែលអាចមួយកត្តាមួយដែលធ្វើឲ្យមានការឆ្លងសាសនាការនាំយកសាសនានឹងមកដល់ទំនាក់ទំនងគ្នាហ្នឹងគឺថាតាមរយៈផ្លូវចំនួនពាណិជ្ជកម្មដូចដែលគាត់បានបង្ហាញអញ្ចឹងវាមានភ្ជាប់ឥណ្ឌាភ្ជាប់ចិនពីទៅពិភពខាងក្រៅតាមរយៈផ្លូវសោតហើយនឹងផ្លូវសមុទ្រដែលគេហៅ maritime Silk Road ហ្នឹងចំនួនគេហៅថា Silk Road ហ្នឹងគឺផ្លូវចំនួន Silk Road ហ្នឹងអញ្ចឹងកត្តាមួយនៅក្នុងហ្នឹងគឺដូចនៅគេមានបុគ្គលម្នាក់ឈ្មោះអ៊ីជីនដែលធ្លាប់ដែលគាត់ធ្វើដំណើរតាម Silk Road ហ្នឹងយ៉ាងណាយើងមិនដឹងថាឆ្លងតាមយ៉ាងណាតែយ៉ាងណាយើងដឹងថាមានបុគ្គលម្នាក់ឈ្មោះសង្ឃម្នាក់ឈ្មោះអ៊ីជីនហ្នឹងធ្លាប់ធ្វើដំណើរតាម Silk Road ហ្នឹងចំនួនសោតហ្នឹងទៅយកគម្ពីរពុទ្ធបូរិសុត្រាហ្នឹងពីឥណ្ឌាតាមយ៉ាងហ្នឹងហើយដែលទីក្រុងមួយឈ្មោះឈិនជាងដែលនិយាយមិញហ្នឹងឈិនជាងវាជាកន្លែងព្រំប្រទល់មួយជាប់រវាង玄奘新疆 road អូខេឈិនជាង road ហ្នឹងឯផ្លូវឈិនជាងហ្នឹងដែលគេស្គាល់ផ្លូវឈិនជាងគឺកន្លែងភ្ជាប់គេថាជាព្រំដែនរវាងចិនហើយនឹងខាងក្រៅតាមរយៈផ្លូវចំនួនសោតហ្នឹង And there any association with the story of journey to the west? Journey to the west is quite late in the Ming Dynasty. I'm sorry. But I can tell you that among these traveling monks, two famous ones, actually three, Fa Xian, Xuanzang, and Yi Jing. Xuanzang went to India by the Silk Route, I mean Xinjiang way, northwest. And Yi Jing traveled by sea. Okay, two roads. And traveling to the west is composed in Ming Dynasty, which is quite late. I know they have some telling the same kind of story, like traveling to the west, Xuanzang, right? Having three disciples. One is Monkey King, another is Pixie, another one is the Shao Jing. That is we call it what? Fantasy story. Yeah, it's not real, but it's related to Xuanzang's trip. Xuanzang. Xuanzang. It's okay. So there is Yi Jing, Xuanzang, and Wa Xing. Yes. Okay. You can Yi Jing. Okay. Xuanzang. These two are most prominent one. This one goes for sea. This one went by sea. This one went by Silk Road. Okay. And another one, you mean the traveling to the west, right? Is closely related to Xuanzang's story, composed in Ming Dynasty. So there are two monks, right? Yeah, famous monks. អញ្ចឹងសរុបមកវិញតើតើនឹងចម្លងធម៌លោកខាងលិចសុំខុងហ្នឹងណាតែគាត់ធ្វើហ្នឹងមែនតើរឿងហ្នឹងតែមិនចេញលេចចេញជារូបរាងនៅសម័យ Ming Dynasty perhaps 15 16th century Ming Dynasty, yeah. Quite late. 14th century. 14 15សតវត្សទី 14 15ទេប៉ុន្តែយ៉ាងណាពីមុនមកហ្នឹងគេដឹងថាមានសង្ឃពីរអង្គដែលទៅចម្លងធម៌ហ្នឹងដែលទៅយកកម្រិតធម៌ហ្នឹងដោយមានសង្ឃមួយហ្នឹងឈ្មោះយីជីងគាត់ធ្វើដំណើរតាមផ្លូវសមុទ្រទៅចម្លងធម៌តាមផ្លូវសមុទ្រហើយសង្ឃមួយទៀតហ្នឹងឈ្មោះស៊ុនសៀនចាំងដែលគាត់ធ្វើដំណើរតាមចំនួនសោតផ្លូវសោតហ្នឹង Silk Road ហ្នឹងទៅចម្លងធម៌អញ្ចឹងគាត់គិតថារឿង The novel រឿងធ្វើដំណើរទៅខាងលិចហ្នឹងអាចគេយកពីលំនាំសាច់រឿងដែលគេដឹងដែលដឹងមកពីសាច់រឿងរបស់សៀនជាងហ្នឹងឯងរបស់សង្ឃឈ្មោះសៀនជាងហ្នឹងយកមកតែងធ្វើជារឿងខុងជាងខាងជេចម្លងធម៌ហ្នឹងជាប្រធានបទមួយដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ហើយក៏ដោយសារពេលវេលាមានកំណត់នេះខ្ញុំក៏សូមអធិស្ឋានដែលនៅមានសំណួរជាច្រើនទៀតក្រុមការងារនឹងតាក់ទងឆ្លើយសំណួរជូនលោកស្រីនៅពេលក្រោយទៀតចា
ហើយជាថ្មីម្ដងទៀតតាំងនាមអ្នកសម្រាប់ជំនួយពីបឋកថាសាធារណៈក្នុងថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់វាគ្មិនយើងគឺអ្នកស្រីហួរលើដែលជាដែលអ្នកស្រីបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃចូលរួមចំណែកចែករំលែកចំណេះនិងជំនាញនៃការផ្លាស់ប្ដូរភេទរបស់លោកកេស្វរៈសិក្សាប្រៀបធៀបប្រតិមាក្នុងបរិបទសាសនានៅប្រទេសឥណ្ឌានិងប្រទេសចិនដល់សាធារណជនរបស់យើងហើយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់ម្ចាស់សំណួរទាំងអស់ហើយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់ក្រុមការងាររៀបចំបឋកថាសាធារណៈនេះឡើងហើយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅដល់លោកមួងច័ន្ទរស្មីដែលលោកបានជួយសម្រាប់សម្រួលជាភាសាពីភាសាអង់គ្លេសមកជាភាសាខ្មែរផងដែរចា៎ហើយនាងខ្ញុំក៏សូមខន្តីភ័យទោសនៅរាល់កំហុសកើតឡើងដោយអចេតនាចា៎នាងខ្ញុំក៏សូមអរគុណដែរចា៎ Once again, on behalf of the National Museum of Cambodia, I would like to truly appreciate Ms. Wong Lele, scholar and artist at School of Foreign Languages, Peking University, China, for sharing knowledge and experiences to the public. I also would like to deeply thank all of the participants who offer a number of questions to our speakers today. And I also would like to deeply thank to the team who worked hard to have this program run smoothly. I also would like to deeply thank Mr. Moon Chandasmai for helping us translate from English language to Khmer language for today. And let us apology for any inconvenience. And thank you very much and goodbye.